Отчуот буолбута. Оттон сыанабыл эмиэ бу кэккэ сылларга курдук биһириибит, биһириибин биһирээбэппин диэн сыана 5-4 диэн туруоруллуо эбит. Онтон 5 чааска там граф Кыһыл дэриэбинэҕэ элбэх боппуруос киирбитэ, элбэҕи туруорсубуттара уонна сыаналарын биһириибит диэбиттэрэ. Граф биэрэгэр эмиэ 5 чаастан аҕаламмыта. Сүрүн проблема кыһыл монографтарга тон уу уу проблемата бу күөллэрбитигэр уу киирбэт диэн үксүн туруорсубуттара уонна тон суолга бэһэ Ол курдук оттон бэһэ эмиэ маннык да састаабынан тиийэн үлэлээбиппит, отчуоттаабыппыт. Улуустан представитель бүгүн биһиэхэттэн бу бэйэбит кыыспыт Александра Егоровна кэллэ улуустан, улуус главный архитектора. Манна бу биһигини бары билэҕит. Бэһэ Стручков, Сергучев Сергей Николаевич сылдьыбыта. Бүгүн буоллаҕына Александра Егоровна улуустан онон улууска бар туор вопростаах буоллаххытына кини кини эмиэ эппиэттиэҕэ. Аан бастаан регламеммытын талыаххайын. Юрий Никентьевич төрдө мүнүүтэ көргүүр. Онно сөбүлэһэбит да. Сөбүлэһэр дьоннор илиитин өрө уунун. Баҕар ким эрэ кылгас диир буоллаҕына, уһун диир буоллаҕына туоххутун этиэххитин сөп. Утары туттуммут туох түөрдүммүтэ. Онтон боппуруостааһыҥҥа киириэхпит, кэпсэтиигэ киириэхпит, оннуттан 5 мүнүүтэ сөп буолар ини кэпсэтиигэ, этиилэргэ. 5 мүнүүтэ диэччилэр баһаалыста уунан көрдөрүн эрэ. Сөп. Утары туттуммут суох. Уонна сыанабытын кэпси тон боппуруостааһыны кэнники ол кэпсэтии да бириэмэтигэр бэриллэр көҥүллэнэр баҕарылынан кээспит буоллаххытына оннуттан обязательно туран уступайдаабыт дьоннор сыанабылгытын биэрэргитин умнааххытай. Отчуоппутун саҕалыаххайын. Үрүҥ көмүс балыс. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэннэн, үүммүт саҥа дьылынан. Отон 2016 сыл бары бэккэ бүтүн Россияҕа киинэ сылынан биллэриллибитэ. Саха сиригэр благоустройство сылынан Нам улууһугар уонна биһиэхэ Хатыҥ Арыыга биһиги биир дойдулаахпыт биллиилээх государственнай политическай деятель Илья Егорович Винокуров 120 сааһына анаммыта. Уонна биһиги Хатыҥ Арыылар 216 сылга бу биһиги Хатырыкчаан звукостудия 30 сылын бэлиэтээбиппит. Нэһилиэнньэттэн киирбит ааспыттаах учуокка киирбит этиилэргэ тохтуур буоллахха, Кыһыл Дэриэбинэ бастакынан нэһилиэккэ добровольнай народнай дружина тэрийиэххэ диэн этии киирбитэ. Муус устарга Хотой диэн добровольнай народнай дружина тэриллэн регистрацияланан билигин туспа юридическай сирэй буолан баар. Бу дружина командирынан Герасимов Василий Борисович ананан үлэлии сылдьар. Элбэх дьуһуурустубаларга, элбэх рейдаларга сырыттылар. Отуттан тахха чилиэннээх. Иккис этии бу Мичээр детсадка Кыһыл дэриэбинэҕэ коммунальнай услугалары уонна Нам коммунтеплоэнерго теплотугар хачы тиийбэт, ол хачыны туруорсуоххана диэн киирбитин бу боппуруоһу быһаарсаммытыттан сыл бүтүүтэ хачыларын полностью көрбүттэрэ. Үһүс этии Мичээр детсадка эмиэ уличное освещение светильниктары туруоруоххана диэн түөрт муннугар уонна видео наблюдение оҥоруоххана диэн этии киирбитэ. Оттон образование биһиги полномочиябыт буолбатах, онон биһиги улуус управлениетын кытта бу боппуруоска үлэлээн атаатыбыт даҕаны пока кыаттара илик. Бу мин сүөйдө полокно сэттэ сылга 100 тыһыынча көрүллэн турар буолуохтаах. Бу антитеррор диэн программаны. Оттон биир этии киирбитэ уонна врачебная амбулатория быраастара Кыһыл дэриэбинэ сүрдүк кэлэн баран испэттэр диэн Вызовка дьаан мөлтөх диэн. Онно оттон бу Здравоохранение республика полномочията. Ити амбулатория таххаммын коллективы кытта вопроска кэпсэппиппит. Ол кэнниттэн кэнники туохтаан оннук туох этии киирбэтэ Кыһыл Дэриэбинэттэн. Кыһыл Дэриэбинэҕэ ити абыыл таһыырыта тимирдэри тиийиэххэ наада, субботник тэрийиэххэ наада диэн этии киирбитэ. Бу кыаттарбата сылга Решетникова тэһэҕэ тутуллубут Решетникова 7 диэн түөрт квартиралаах дьиэ олбуора оҥотугар материаллар биэриҥ эрэ диэн этии киирбитэ. Онтон онно бэҕэһээ мунньахха эмиэ бу вопрос турбута кэпсэппиппит онно оттон олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн быйыл оҥоруох буоллулар. Биирдэрэ дьонно сирдэрин докумуоннарын бу оформлениета диэн чуолаан Новгородова сирин оҥорууга диэн этии киирбитэ, ону бу вопрос туолбута, оҥоһуллубута. Мичээр детсад саҥа объегар проектно-сметная документация оҥоруоххунаа диэн Эти киирбитэ оннуттан Якут проекка оҥотторбуппут проектно-сметная документацията баар гынан баран экспертизаны аһарбатахпыт. Том буолан эмиэ биһи полномочиябыт буолбатах, онон оттон биһиги оҥотторон оҥотторон бараммыт дальше уже улууһу кытта үлэлиэхпитин наада буолар. Үс дэриэбинэҕэ үс микроубойнай сыахтары тэрийиэххэ наада диэн этии киирбитэ, новым-новый эппитэ. Онно сахалары кытта уонна Нам улууһун баһылыгын тыа хаһаайыстыбатын солбуйааччытын Гоголев сөбүлэһэн кэпсэтэн бараммыт оннук дэриэбинэ аайы кыра-кыра убойнай сыахтары тэрийэр выгодная оһох диэн боппуруоһу тохтоппуппут. Эфигэ оһох буолар оннооҕор бу улууска биир-икки улахан убойнайдар кыайан полный объем үлэлээбэттэр диэн. Агропромышленнай кластер Хатыҥ территориятыгар тэрийэ ханаайын этии киирбитэ. Бу салааҕыттан улахан элбэх үлэ барда диэх наада. Ол курдук 900 тыһыынчалаах бизнес-планнары нэһилиэк тыа хаһаайыстыбатын нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын сайдар стратегиятын оҥоттордубут. Билигин барыта уонтан тахса направлениеҕа барыта оҥоһуллан турар. Ол курдук бизнес-планнар оҥоһуллан тураллар үүт эйгэтигэр коптильнай сыах оҥорорго ити үүккэ молочный үүтү переработкалыыр сыах оҥорорго кормопроизводствоҕа розничнай маҕаһыын үлэлэтэргэ уонна биирдиилээн ыаллар маннык перепелка, свинья, куурусса, коза, кролик иитэллэригэр уонна круглогодичнай теплица оҥорорго диэн кини бизнес-планнар оҥоһуллан тураллар. Маны билигин министерство тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта олоххо киллэрэргэ үлэлэһэ диэн. Гра берегэр киирбит этиигэр охтурууллахха уличное освещение Гра берега туруорсубуттара. Бу вопрос 2016 сылга олоххо тарбата. Якут энерго диэн тэрилтэ опораларын көҥүллүүрүгэр соглашение түһэрсиппит илии баттаспыппыт. Онон баран бүтэһигэр опораларбытын арендаҕа биэрэбит диэннэр итиннэ эмиэ улахан билиммэккэ бара тураллар. Граф школатын иннинээҕи дьааманы көмүөхханаа диэн этии киирбитэ онно уже иккис сыл быйыл үһүс сылын буолар бу дьааманы кыахпыт баарынан көмө сылдьабыт балайда улахан аҥаары кыттыбыт быйыл эмиэ билэни халгыахпыт диэн былаанныыбыт точкалары кытта үлэни күүһүрдүөххэ диэн этии киирбитэ манна рейдэлэр балайда элбэх сырыттылар Бу участковайбыт Иннокентий Валерьевич Баралина. Кини ыым буолан манна общественниктар күүстэринэн, тэрилтэ салайааччылара, тэрилтэ үлэһиттэрин күүстэринэн, бу нэһилиэкпит общественнай советын күүһүнэн рейдэлэр оҥоһулуннулар, элбэх рейдэ оҥоһулунна. График быһыытынан таҕыстылар. Намнааҕы техникум учебнай корпуһун саҥа корпус тутуутугар үлэлэтэ ханаа диэн этии киирбитэ. Уонна тохобуо техника уонна Сибиир этии Граф биэрэгэр саҥа оскуола зданиетын тутуу тутуу ханаа диэн этии киирбитэ. Онно билигин былырыын профтехобразование туспа министиэристибэтэ, но министрин кытта уонна министерство үлэһиттэрин кытта үлэ ыытаммыт школа техникум диэн оҥоруохха диэн үлэ бара турар. Билигин как раз быһылга киирэн баран икки министерство икки холбостор, онон бу школа техникум диэн более реальный буолла олоххо киирэлэ. Хатан Арыытааҕы врачебнай амбулатория дьиэтин бүтэриэх наада диэн этии киирбитэ. Манна Оттон инвестпрограммаҕа үтүө дьыалаҕа киллэрэ сатаатыбыт да кыаттарбата. Онон билигин государственное частное партнерство диэн направлениенан барарга үлэлэһэ сылдьабыт. Гра биэриэн кулуугар теплай туалет тутуохханана диэн уонна киириигэ тамбур оҥоруохха диэн икки этии киирбитэ. Оттон бу үп-харчы кырыымчыгынан пока кыаттара илик. Граф биэригин 130 сылын Граф биэригэр граф Игнатьев кэлэн барбыта 130 сылын тэрээһиннэри ыытыаххына диэн этии киирбитэ. Онно оттон бу юбилейнай сылбыт бу сэттэ сыл, онно бэлэмнэнии үлэлэрэ бара тураллар. История села Графский берег диэн кинигэни саҥардан биэриэххэ диэн этии киирбитэ. Бу кинигэни саҥардыыга Тамара Петровнаны кытта Евгений Геннадьевич үлэлии сылдьаллар. Бу уонна Юшка диэн бу Гра биэрэктээ вокальнай ансамбльбыт 10 сыл туолбута ааспыт сылга онно көстүүм ылалларыгар хаччыта көрүҥ диэн этии киирбитэ. Но 60 тыһыынча көрөммүт көстүүмнэрин саҥардыбыттара. Нэһилиэк түөлбэннэн күрэхтэһиилэрин нэһилиэнньэлээх пууннарга кэрийэн сылдьан оҥоруохха диэн этии киирбитэ. Бу хомойуох иһин ааспыт сылга бу кыаттарбата, барыта онно биһиэхэ пааника буолла. Ата бу бу буквально баҕайы хонуктааҕыта түөлбэ салайааччылары мунньан манна мунньан оҥорбуппут онно бу уһэтте сылга мини-футболга түөлбэлэр кытта күрэхтэһиини Кыһыл дэриэбинэҕэ хайаан да оҥоробут диэн былааҥҥа туруордубут уонна графка шашки шахмат оҥоробут диэн. Ону конкретно итинник буолуоҕа диэн быйыл. Онно граф биэрэр биир туох диэн этии киирбитэ бу дьоннор бөхтөрүн үчүгдэ хомумматтар, бэйэлэрин бөхтөрүн уулуссаҕа таһааран уматаллар диэн особенно бу Советскай уулуссаҕа. Манна бу административная комиссия, улуус административная комиссиятын ыҥыраммыт Герман Герасимович элбэх ыгылы кэрийсибитэ. Онно Тыгра биэригэр балык элбэх ыал штрафтаммыта. Компания киирбитэ тохтуур буоллахха эт ас алмаас эргиэн баан иһиннигэр иэһин иэһиттэн босхолонорго үлэтэ ханаа диэн онно улуус дьаһалтатын кытта алмаас эргиэн баан салалтатын кытта сүдү күүскэ үлэлэһэммит билигин биһиги убойнай сыахпытын уонна хотону алмаас эргиэн баан бэйэтин собственнигэр оҥоттордо уонна эт ас иэһин сотто. Улуус дьаһалтата Нам селотугар Алмаас эргиэн филиал туттарыгар сир биэрдэ. Ол сири кытта бу биһикки объекпытын атастаһыы буолар. Бу дорожная карта оҥорбуппут, ол дорожная карта быһыытынан баран иһэбит. Бу буквально бу ыйга уонна кэлэр ыйга бу барыта түмүктэниэхтээх, оччоҕуна убойнай сыах уонна хотон Нам улууһун баай дуула буолар. Уонна биһиги бааһынай хаһаайыстыбаларбытыгар бэриллиэхтээх. Ол курдук убойнай сыах Захар Васильевичка хотону киниэхэ биэрэрбитин ити быһаарта сылдьабыт. Баҕар Сучко Николай Константинович сүнньэтин иитэригэр биэриэххэ диэн этии баар этэ. Онтон Бурнуһа Баһылай Баһылай пилораматынан тиэрэ штакетник дьоҥҥо атылааһын тэрийиэхэ диэн этии киирбитэ Баппааныга. Баһылай Баһылай штакетник бэлэмнээн заявка баар буолуо да оҥоробут диэн билин даҕаны бэлэм буолуохтаах. Хайынуга заявката ыллыннар биһи оҥоробут диэн постоянно бэлэм дэгин буолуо аҕыйах киирдэ быһыылаах дии Баһылай Баһылай. Многофункциональный преобраз серебро техника ылыахына диэн этии киирбитэ. Бу маны биһиги бизнес-пламмытыгар киллэрдибит. Именно бу производство направлениетыгар. Манна үлэ бара турар. Даамбаҕа сүлүүстэр оҥоруоххына диэн этии киирбитэ. Оттон бу ааспыт сылга улуус дьаһалтата биһи проекта сметин документациятын оҥотторон бүтэрдэ. Даамба кини. Онно икки шлюзтаах Москва экспертиза ыыппыттара гынан баран бу буквально 30 буолар 30 декабря эппиэт кэлбитэ бу реконструкция эбит реконструкцияны бэйэ экспертизалаабаппыт экспертизаны бэйэҕит саха иһигэр бэйэҕит оҥотторуҥ диэн онуттан билигин бу хаҥа дьыттан бу сылга экспертиза бу куоракка бэйэбитигэр биэрэллэрэ биэриэхтээхтэр документы бэлэмнээн жүрүө бараары Туохпутун свалкабыты рекультивация уонна перенос көһөрүөххэ наада диэн урукку иһигэр этии киирбитэ. Тусовой Владислав Никитич көһөрүүгэ үлэтин ити сирин оҥороһунугар үлэтин саҕалаабыта. Аны баһылыктан тохсунньу бастакы күнтэн свалканы көрүү-истии, бөҕү свалкаҕа тиэрдии бу иннинэ ааспыт сылга дылы свалка бөҕү тиэрдии биһи полномочиябыт свалканы көрүү-истии улуус полномочията эбит буоллаҕына, бу тохсунньу бастакы күнүттэн бу полномочия барыта республика полномочията буолла. Биһиэхэ свалканы көрүүгэ-истиигэ, свалка бөҕү тиэрдиигэ харчы да бэриллибэт. Оттон билигин ахсынньы республика куонкурус ыыппыта. Бу күннэргэ бүтүөхтээх оччоҕуна региональный оператор диэн баар буолуохтаах. Ол оператор скорее всего бу ЖКХ буолара буолуо дииллэр, кыайара буолуо дииллэр, оччоҕуна үлэтин саҕалыахтаах. Сипсэ Юрий Алексеевич аатын биир эмэ уулусса биэриҥ диэн этии киирбитэ. Оттон манна биһиги 2015 сыллаахха биһиги депутаттарбыт баһаарыны ылыммыттара ол курдук аан бастаан биһиги орденнаах дьоннорбутун дьоннорбут ааттарын сэрии ветераннарын сэрии кыттыылаахтарын ааттарын биэриэххэ ол кэнниттэн дьэ атын дьоннор ааттарын биэрэр буоллахпытына биэриэхпит диэн. Онон билигин Слава орденнаах атын да орденнаах дьоннорбут бүтэ иликтэринэ атын дьоннорго аат бэриллибэт. Софинансирование быһыытынан хайыҥы водопровод турбаларын уларытыахха наада диэн этии киирбитэ бу манна быйыл үлэлэр бардылар дьон кыттыһан биһиги эмиэ дьаһалта бэйэтин өттүттэн эмиэ үп-харчы көрөн бу үлэлэр бардылар. Илья Винокуров уулусса уличное освещение оҥорорго диэн бу оҥоһуллан турар. Хатан өрү орто оскуолатын учууталлара общественнай олоххо нэһилиэк общественнай олоҕор активнайдык кытталларын тэрийиэххэ наада диэн этии киирбитэ. Оттон бары көрө сылдьыбыт дии. Учууталлар оттон активно үчүгэйдик кытталлар дии. Бэйэлэрин күүстэринэн концерт да тэрийдилэр ааспыт сылга. Биһиги араас комиссияларбытыгар, общественнай сэбиэппитигэр учууталлар да бааллар, онон учууталлар нэһилиэк олоҕор кыттыбаттар диэн этии оруна суох буолар диэн этэбин. Нэһилиэк дьаһалтата ыыппыт отчутун туохха таһаарыаххын аайын оборудование дуу, опубликование дуу таһаарыаххын аайын этии киирбитэ. На биир сайтпытыгар отчуоттар барыта ыйанан тураллар. Ким баҕалаах нэһилиэк сайтыгар киирэн көрүөн сөп. Илья Егорович Винокуров аатынан фонда арыйыаххын аайы диэн маннык фонда улууска арыллан үлэлээбитэ. Хаамай биһиэхэ кыттарбата ыччаты кытта үлэ ааспыт сылга хаамай мөлтөхтүк барда диэн билиниэххэ наада. Күн бүгүҥҥэ ыччат исписэлииһэ олорбут. Оттон биһи ыксаан оттон бу быйылгы сылга ыччат исписэлииһи хамнаһын олох улаатыннардыбыт. Ол курдук илиитигэр ыларааны сүүрбэҕэ сотут тыһыынча буолуохтаах. Нэһилиэк тэрилтэлэригэр подсобнай хаһаайыстыбалары тэрийиигэ үлэтэ ыытыы хадьына киирбитэ. Тэрилтэ хаһаайыстыбалара баһаалыста сирдэ ылыҥ диэн элбэхтэ эттим. Сир биэрэбит диэн, подсобнай диэн. Уонна подсобнай хаһаайыстыба диэн буолбакка, та үчүгэй практиканы дьаһаныыбын биһиги бары тэрийбиппит хас да сыл буолла. Биһиги образовательнай учреждениеларбыт ыал курдук детсадтар Сучко Николай Константиновы кытта бииргэ үлэлэһэллэр. Уонна ол суотугар босхо күһүнү күһүнү хортуоска ылаллар. Поливальнай массыына ылыахха наада диэн этии киирбитэ. Поливальнай массыына Ону кыайан ылыллыбата бу эмиэ сыаналаах туохтаах баайы техника буолар. Бу баһыла-баһыла сеппитэ баһылаата дьэ. Туохха бааһыналарга уу кутарга көһөрө сылдьан кутар техника. Людмила Васильевна арыгыны атылааһыны бобуоххана диэн манна биһи общественный общественный сэбиэппит түөлбэлэбит салайааччылара олох күүскэ туруорсаннар депутаттарбыт бу боппуруоһу быһаардылар. Озерный кварталга дьиэ тутуутун барытын биир типтаах дьиэлэри оҥоруохха диэн этии киирбитэ. Оттон такуйдаан баран сөбүлэспэтибит наһаа барыта биир типтаах дьиэлэр буолаллар эмиэ дьон олороругар баҕар хоро дьоҥу удобнай оһох буолуон дьон бэйэтэ хайдах баҕарарынан диэн оттон сөбүлэспэтибит диэххэ эмиэ табыллыбат. Однотипнай хас да проект эмиэ оҥотторбуппут ол проектартан дьоннор бэйэлэрэ талан эмиэ туттардылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 6-7 дьиэ тутулла турар. Уота холбоммут өтө өссө элбэх дьиэ тутуллуо эбит. Сеҕаны эппитим курдук благоустройство ыла республика буолан ааста. Онно оттон бастатан туран биһиэхэ инженерное устройство квартал, озерный квартал инженерное устройство оҥоһуллан бүттэ. Оттон бүттэ диэн индикатордар бүттүлэр гынан баран биһиги суолун аһара оҥотторбуппут. Онон тротуара бүтэ илик уонна суолун суолугар асфальт буолбакка просто кыһыл кумах кутарга үлэ бара турар. Быйылгы сылга бюджет улуус бэйэтин бюджетыгар 4 миллион харчы көрдүллэ. Ити хаалбыт суолларга кыһыл кумах кутарга уонна сиппэтэҕин ситэрэн биэрэргэ диэн. Гра биэригэр киириитигэр ити суол оҥоһулунна. Манна проегын биһи бэйэбит бюджеппытыттан оҥотторбуппут, экспертизатын бэйэбит ыттарбыппыт. Оттон хачыта федеральнай уонна республика хачыта уонна улуус суола буоларын быһыытынан улуус куонкурус ыытан үстэ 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 төхтүрэн ыыппыттар. Иккитэ ыытааһын икки бастакыны хотторбуттар итилэр фаска үксүннэр көтүрээспиттэрэ. Үһүстээн октябрь ортото конкурс биллэриллэн октябрь бүтүүтэ конкурс бүппүтэ. Онно Су-77 тэрилтэ кыайбыта, Озернайга үлэлээбит тэрилтэ уонна бу Нам улууһугар баар тута суол оҥорооччулары барыларын кытыһан уйгу быйаҥнары Кириллин Алексей Егоровичтаан барыларын кытыннаран үлэлэтэ сатаата. То манна биһи баҕабыт куту хоту грунтобетон ду асфальт ду буолбата ол кыаттарбата. Тоҕо диэтэр манна уже кыһын буола аалбыта, тымныы буола аалбыта, кыайан итинник үлэлэр үлэлэммэт буола аалбыттара, хаччы буоллаҕына ааспыт сылга свойс буолуохтаах этэ. Онон манна техсовет диэн улахан мунньах оҥорон бараммыт шипылыс песчаная смесь диэҥҥэ барыахха диэммит. Оннук сүбэлээммит оннугунан оҥоһулунна. Апааныга саҥа гырка киирдэ. Чараҥ кварталбытыгар Уотун оҥорон саҕалаатыбыт 2 200 үлэ оҥоһулунна. Уонна Граф биэригэр 2 100 000-лаах водопровод үлэтэ саҕаланна. Оттон бу 16 сылга оччо-хачча сууйус буолла. Туман хайаан даҕаны бу оччо көмөлөтүөхпүн наада. Көҕөрдүү бөх хомуйуута уонна араас уотунуктарга биһиги общественнай сэбиэппит түөлбэлэрбит салайааччылара, ветеран сэбиэтэ, женсовет, аҕа сүбэтэ бары олох уонна нэһилиэнньэ активный сүтэ кытынныбыт билигин туох оҥоро сылдьабыт уонна бу көстөрө буолуо дьэ көстөр да буолуо тиийэр да көрдөрбүккүт ити благоустройство туоли барбыт альбом оҥоттордубут звукостудия тикпитин билигин распечаткалаан таарыахтаахпыт балай да бөҕөлө барда уонна түөлбэлэр кытары куонкурус ыытан ыыппыппыт онно кыайыылаах түөлбэлэр бэйэлэрэ харчыларын эмиэ благоустройство ыыппыттара ол детская площадка оҥорооһуна уличное освещение оҥорооһуна Тэрилтэлэрбит барыта бэйэлэрин территорияларыгар көҕөрдүү, ыраастан үлэтин эмиэ күүскэ ыыттылар. Уонна оттон хаама биһиэхэ благоустройство бу бу ааспыт сылга благоустройство көмөлөспүт тэрилтэлэринэн техникум уонна бу Хатыҥыры орто оскуолата буолаллар диэбит техникаларынан хас уутунньук аайы трактордарынан атын да техникаларынан көмөлөһөннөр улаханнык. төһүү күүс буоллулар. Уонна благоустройствоҕа ааспыт сылга силбэ биэс байыастаах стройотряд үлэлээбитэ. Бу стройотряд байыастарын барыта бэһиттэн төрүттээх студеннар, олохтоох студеннар үлэлээн күһүөрү усу баралларыгар хамнастарын ыланнар хаччыланан барбыттара үөрэхтэригэр. Илья Ильич Винокуров юбилейынан республика оргкомитет тэриллибитэ. Үрдүөн пууннаах былаан ылыллыбытыттан бу бэлиэтээн этиэххэ бу юбилейи биһи хаһан урукку юбилейдардаабытын үрдүк таһымнаах уонна таһаарыылаах гына ыыттыбыт диэххэ наада. Ол курдук пьеса да оҥоһулунна, киинэ да оҥоһулунна, сквер да арылынна. Манна туолбата бу түүрдэн пунктан туолбата бу хатан историятын туһунан кинигэтин иккис томун таһаарыы. Манныттан эмиэ эппиэттээх бу Евгений Геннадьевич бу сылга бу боппуруос быһаарылларын диэн эрэнэбит. Маны таһынан туолбата туолбата диэн бара турар Якутскай куоракка сквер Илья Егорович куорат скверин арыйыы сирэ быһаарыллан билигин үчүгэй баһыт Илья Егорович уола Валерий Ильич көрөн олох сөбүлээтэ бэйэтэ эппит сирин мэрияны кытта үлэлэһэммит син быһаардыбыт ити Уһэттин школа таһыгар. Онно Стерк диэн страховой компания сквер оҥоро сылдьарын бэйэбит уолаттарбыт Октябрьский округка үлэлии сылдьыбыт, Волохаҕа үлэлии сылдьыбыттара. Эвристов Валентин Тимофеевич уонна Матвеев Ариан Анатольевич Ариан Анатольевич билигин үлэлии сылдьар. Кинилэр көмөлөһөннөр Стерк оҥорон эрэр сквери көтүттэрэ көһүттэрэ көһүппүт онно Илья Ильич Винокуров скверэ буолар диэн центр куорат центра үчүгэй баай сир онуттан дальше үлэ бара турар манна туолбата бу Аппааныга Илья Винокуров аатынан уулусса ремона врачебная амбулатория тутуута кыттарбата Уонна Тумаччаҕа лааҕыр тутааһына. Бу маны былырыын бэйэбит бюджеппытыттан саҕалаабыппыт. Биир дьиэ тутуллан турар, оттон син биир дальше ыытыахпыт диэн толкуйдуубут. Оттон уонна биир үлэтэ бара турар объекпыт Аппааныга центр культуры тутааһына. Бу буквально 16 сыла понедельникка туох аукцион буолар. Торги олорон эрэннэр сыана бысыаллар. Онно бүгүн күҥҥэ үс тэрилтэ заявка биэрдэ диэбиттэрэ. Онно сөбүлээбэтэҕим диэн биир омуктар тэрилтэлэр үһү. Ол дьоннор сыана төһө баҕарар түһэриэхтэрин сөп. Онтон хаачыстыбата хайдах буолара иккис боппуруос буолаалар. Икки, икки сахалар тэрилтэлэрэ биир О ситим диэн адгезия аннынан бар дочернай тэрилтэтэ, биирэ аатын билбэппин, но эмиэ сахалар, но ол үһүс, үһүс тэрилтэбит кутталлаах тэрилтэ бар. 16 чыыһылаа көстүөҕэ. Уонна биир улахан тэрээһин ааспыт сылга сельхоз бүтүн Россиятааҕы сельхоз биэрэпис буолла. Бу биэрэпиһинэн оттон эмиэ элбэх улахан үлэ барда. Ол курдук биһиги адреснай хаһаайыстыба барыта оҥоһуллан үс дэриэбинэбитигэр саҥардылынна. Биэс киһилээх комиссия үчүгэйдик үлэлээн оттон барыта тыа хаһаайыстыбата сыһыаннаах барыта ааҕылынна, суоттанна. Бу тохсунньу бастакы күнүгэр Хатыҥ Арыы нэһилиэнньэтэ 315 киһи буолла. Ааспыт сылга түүрдүм 19 оҕо төрөөтө, 18 киһи өллө. Онон естественно прироста тут биир киһи. Маны таһынан 79 киһи кэллэ, атын сиртэн көһөн кэллэ. Но 96 киһи көһөн барда биһигиттэн. Онон миграционный убыль диэн баар буолла минус 17. Икки тохсунньу бастыы күнүгэр үс Туга этим? 3 015 киһи. 3 015 киһи. 315 edi. 315 dedi. Onu 315. Оччо киһи кыһыл дэриэбинэ бар. Бырастыы гына 3 015 киһи. Тон Хатыҥ Өрө нэһилиэгэр бу 2016 сыл түмүгүнэн 148 киһи официальный үлэ киһи бар. Оттон бу служба занятости учуокка турар дьоннор ити элбээн иһэр. Ол курдук 15 сыл түмүгүнэн 51 киһи этэ. Учуокка турбут киһи. 14 сыл түмүгүнэн 103 киһи этэ. Оттон манна үлэтэ суох дьоннор дьоннорбут тоҕо элбээтилэр диэтэххэ бу дьиҥнээхтии барыларын учуокка турууга туруорууга үлэ ыыта сатаатыбыт. Неофициально маннык учуокка турбаккалар үлэтэ суох сылдьыбыт дьоннор элбэхтэр этэ. Билигин да бааллар учуокка турбатылар сорохтор. Оттон бу үлэни дальше төһө кылларынан барыларын учуокка туруоран дьон штааһа игин ааҕалларыгар даҕаны бу туһалаах буолар. Оттон дьаһалта иһинэн үлэһиннэр үлэлэр сыл аайы оҥоһуллар үлэлэр архыып үлэтэ, ЗАГСа барыта барарын курдук бара турдулар. 2016 сыллаах бюджеппыт сыл бүтэһигэр 61 миллион 700 тыһыынча 580 сокуой буолла. Оттон бэйэбит киллэриибит налоговай налоговай бэйэбит дохуоппут бары 4 миллион 139 тыһыынча 4 мөһөөх. 2016 сыл түмүгүнэн биһиги биир киһибитигэр душу населения тиксэр дохуот 120 тыһыынча төлмөөх 71 сокуой буолла. Нэһилиэк үрдүнэн орто хамнас 104 тыһыынча аҕыс мөһөөх 34 сокуой 107 копейки. Ити 16 сылга, 15 сылга тэҥнээтэххэ 2 тыһыынча курдугунан элбээтэ. Биһиги ааспыт сылга 4 миллион 500 тыһыынча 4 миллион 90 сокуобайы улууска биэрбиппит передаваемые полномочия курдук библиотека, культура, спорт уонна эти уполномоченный орган, финорган Онно кытта бииргэ үлэлииргэ соглашение түһэрсэммит, ол үлэтигэр хамнаһар биэрбиппит. Уон тоҕус муниципальнай сырьевой программа биһи нэһилиэкпитигэр ааспыт сылга үлэлээтэ бу дьиҥнээхтии харчыланан. А так бу муниципальнай сырьевой программаларбыт барыта хаҥардылыннылар, кэмнэрэ кэлэн бүтэн үс сыллаах саҥа программалары оҥордубут. Ол программаларбыт аны 103 программа оҥоһулунна. Саҥа программа социально-экономического развития СЭР программата оҥоһулунна. Хатыҥ-Арыы нэһилиэк уонна билигин стратегия оҥотторууга СВФУ ФЭИ финансово-экономическай институтун кытта договор түһэрсэммит кэлэр нэһилиэктэн үлэ саҕаланыахтаах. Манна сылын аайы бэриллэр Герман Грасчук сыталар, бириэмэм бүтэн бүтэ хаалла Туох важнейшие виды продукции услуг диэн сыл аайы биһиэхэ былаан биэрэллэр. Онно мас кэрдээн деловая древесина диэн 32% эрэ туолла. То биһиэхэ кэрдэр маспыт туһа. Бу биһиэхэ наһаа былаан үөрэллэр сыл аайы кэрдэр маспыт суох диэн баарса атыыт да. Хэмир 2105 куб кэрдиэхтээх диэн былаан биэрбиттэрэ наһаа элбэх пиломатериал 107% толордубут, 1130 куб былааннаах буоллахпыт 1210 пиломатериал бэлэмнэннэ икки пилораманнан. Продовольственные товары 108% туолла, биһиэхэ туолбата непродовольственные товары 14,08 бырыһыан туолла. Платные услуги 207 ыла 89% туолла. Ааспыт сылга биһиги бэйэбит бюджеппыттан тыа хаһаайыстыбатыгар 1 700 000 субсидия көрдүбүт. 1 700 748 мөл бу сүүрбэ хаһаайыстыбаҕа уонна 11 начинающий пиэрмэргэ ити харчылар бардылар. Маны таһынан республика Минсельхоз линиятынан 1 миллион сүбэ тылаһытыгар кэлэн куонкурустанан бүтэн 16 12 киһиэхэ 16 ынах төбө ынах түҥэтилиннэ. Бу ынахтарын буланнар үс сылынан маннык же ынаҕынан уулаах ынаҕынан төннөрүөхтээхтэр оччоҕуна ол ынахтарын эмиэ атын дьоннорго биэриэхтээхпит. Основном эдэр ыалларга биэрэ сатаатыбыт. Комиссия тэриллэн, ол комиссия үлэлээтэ. Туус кэлэн, биир тонна туус кэлэн түҥэтилиннэ, ити ууга ходуһалар барбыттарынан сибээстээн. Социальнай эйгэҕэ араас направлениеларга элбэх үлэ барда. Газификация малоимущих граждан сүүрбэ ыалга заявка биэрбит түөрт ыала хачылла. Ону таһынан Министерство труда через 24 ыал материальнай, адреснай единовременнай көмө буллар. Социальнай контрагынан үс дьиэ кэргэн туһанна. Туохха били государствоттан дополнительнай социальнай көмөлөргө диэн оҕолор элбэх оҕолоох кыаммат ыалларга көмө диэҥҥэ биоөнүс заявление биэрбиппит. Онтон Аппааныга 107 заявление туолла, Граф Биэригэр 10 заявление туолла уонна Кыһыл Дэриэбинэ 8 заявление туолла. 10 заявление туолбата. Сокуоннай саастарын туола илик оҕолору кытта үлэҕэ оттон ааспыт сылга оттон таһаарыылаах үлэ барда диэх наада ол курдук сыл түмүгэр учуокка биир биир оҕо хаалла. Онно эмиэ реорганизация оҥоһуллан бу комиссия уларыйан аата уларыйан үлэтин ыытта школаларга профориентационнай үлэҕэ специалистэр комиссия чилиэттэрэ тэрилтэ салайааччылара бараннар оҕолору кытта көсүүлэри тэрийтэлээбиттэрэ. Онтон бу Рейдэлэр игин бу хас рейдэҕэ дьиибиттэр игин бу барыта уһуллаачыр барыта на 16 улахан тэрээһин БКД линиятын ыытылынна. Манна киһи интэриэһиргэтэрэ бу университеты кытта үлэлэһэннэр Хатыҥ Арыыга Студеннар тахсаннар курсовой үлэ оҥортаарыйа бу биһи тэрилтэлэрбит хайдах үлэлии сылдьалларын, хайдах общественнай тэрээһиннэрбит хайдах үлэлии сылдьалларын туһунан анализ оҥорбуттара. Оннуттан уонна ол түмүгүн бу биһиэхэ общественность общественноска билиһиннэрбиттэрэ. Быдыын учуотугар улуус быдыыныгар икки оҕо турар. Кыдыыҥҥа биир оҕо турар, кыдыыҥҥа икки оҕо турар. Бу лаппа аҕыйааһын буолар. Общественнай кытта үлэҕэ исток диэн общественнай тэрээһин регистрациялаатыбыт. Манна биһиги ити түөлбэлэрбит аҕалар сүбэлэрэ, женсовет барыта киирдилэр. Ветеран советэ. Араас таһымнаах куонкурустарга, араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ аҕа күрэҕэр да буоллун, оттон атын да тэрээһиннэргэ буоллун, диэн далбар хотун игин диэн барытыгар биһи общественниктарбыт активно кыттаннар оттон хылаай буоларын курдук активно кытыннылар. Түөлбэлэр күрэхтэригэр 2016 сыл түмүгүнэн Виктория түөлбэ бастаата. Чэчир түөлбэ иккис, Саһарҕа түөлбэ үһүс буоллулар. Бу ааспыт сылга тоһоҕолоон диэххэ наада аҕыс аҕа сэбиэтэ олох үчүгэй үлэлээтэ. Герасим Василий Борисович, Академический Павел Николаевич элбэх тэрээһиннэргэ барытыгар кыттаннар, дьону кытыннараннар активнайдык үлэлээтилэр. А так бу общественность күүһүнэн уонна кыттыытынан нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ 94 мероприятие кытыннылар. Ити араас республиканскай таһымнаах, улуус таһымнаах, нэһилиэк таһымнаах тэрээһиннэргэ. Оттон бу тэрээһиннэри тэрийиигэ, конечно, культура үлэһиттэрэ туора турбатылар, бары көмөлөөн общественность, культура үлэһиттэрэ, тэрилтэлэрэ Учараан да буоллун, звукостудия да буоллун, бары көмөлөөн, библиотека да буоллун, музей да буоллун, бары көмөлөөн бу тэрээһиннэри тэрийэн ыыттыбыт. Манна бу отчуоппут саайка тахсыаҕа, онон досконально барыта 14 страницалаах отчуот буолла. Онуттан олох досконально сүтү билсиэн баҕарар киһи саайпытыгар киирэн көрүөн сөп. Былыр сыллата буоларын курдук бэйэбит тэрилтэлэрбит иһинэн бу плановай оскуолаларга үлэлиир оҕо сынньалаҥын лааҕырдарын таһынан бэйэбит тэрилтэлэрбитигэр бу чороон, сайдыы, самородок кулууптарга спорт тэрилтэбитин иһинэн сайыҥҥы лааҕырдар үлэлээтилэр. Музей иһинэн 251 оҕону сайыҥҥы сынньалаҥынан хаптыбыт. Занятость через 71 киһини, 40 киһини үлэнэн ааспыт сылга хаачыйдыбыт үлэлэттибит. Чыыс уонна чыыс линиятынан кэпсиир буоллахха хаам улахан биһиэхэ халаан уута дии. Ааспыт сылга халаан уута улаханнык кэлбэтэ. Онон хаамай максимальнай аҕыс метр 50 сантиметр тахха сырытта. Онон ууга улаханнык барбатыбыт гынан баран сайыҥҥы ууга ходуһаларбыт бардылар охсуллубутунан от барда мунньуллубутунан бугулламмытынан кэбиһиллибитинэн оттор бардылар уопсайа 277 ыла 27 га ууга быдьаннаайын Биһиэхэ пожарный добровольный пожарнай команда үлэлээн кэлбитэ бу ааспыт сылга бу күүһүнэн уонна Якутлесресурс күүһүнэн тэрилтэлэрбит нэһилиэнньэбит тэрилтэлэрбит үлэһиттэрин күүстэринэн биэс баһаар умулунна. Саас биир баһаар буолбута уонна балаҕан ыйыгар олох элбэх улахан баһаардар буолбуттара. Уонна умулларыыга бу Хабаровскайтан тиийэ кэлэннэр кыттаһаннар бу балаҕан ыйын бүтүүтэ нэһиилэ умулларыллыбыт. Ити Мария Николаевна билэр. Баһаардар диэбиппэр олох илиэ куһаҕан. Дьиэтэ уйун умайа сыста хайаа итиннэ. Олох өтөрүнэн буолбатах баһаардар буолан ааста ааспыт сылга. То манна мин бу эмиэ тэрилтэ салайааччылара, тэрилтэ үлэһиттэригэр нэһилиэк хатыҥ ырыа олохтоохторугар махтанабын. Элбэх киһи добровольно тахханна баһаар умуллуруутугар активно кытыннылар. Оттон бу Хатыҥ Ырыы нэһилиэктэн төрдүөн биэс киһи бу баһаардыгы постоянно ыһыттылар. Нэһилиэнньэлээх пууммутугар биэс баһаар буолла, түөрт баһаар Аппааныга, биир баһаар Граф биэригэр. Биир Аппааныга биир баһаарга озернай кварталга ити саҥа тутуллан эрэр дьиэ почти бүппүт Петрова Матрена Константиновна дьиэтин Намтан кэлиннэр оҕолор дьиэ тутур костюр ортоннор матайас умайан истэҕинэ хата көрөн дьоннор көрөннөр Ноговицына Раиса Гаврильевна сүөһү көрдүү сылдьан көрөн тыллаан буом тыллаан улаханнык уойбатаҕа муоста умайбыта. Онтон бу Иннокентий Валерьевичтаах күүскэ үлэлэһэннэр оҕолору буланнар хата биһи оҕолорбут буолбатах Нам оҕолоро эбиттэр этэ. 2016 сыл түмүгүнэн Хатыҥ Арыыга 531 киһи байыаннай учуокка турда. Инна Специалина Екатерина Васильевна үлэлиир, уопуттаах үлэһит бары үлэлэкки үлэҕэ. Онон бу байыаннай учуот өттүгэр улахан проблема суох. Бүгүҥҥү күҥҥэ 102 призывынан киһи призывынан баран сулууспалыы сылдьар, икки киһи контрагынан сулууспалыы сылдьар Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн. Спорт эйгэтигэр оттон ааспыт сыл түмүгүнэн биһиги комплекснай спартакиадаҕа иккис миэстэ буоллубут. 15 сыл түмүгүнэн үһүс миэстэ буолбуппут. Но бастакы буолуохха наада диэҥҥэ ыарахан Хамаҕатта нэһилиэгэ наһаа күүстээх. Хамаҕатта нэһилиэгин ситэрбит ол арааҕынан хааллыбыт. Хас баҕалар оскуоланан хааллыбытай Егор Константинович? Баар этэ дии. Печи бар гынна. Уонча, уонча школынан хааллыбыт. Оттон син биир кыайарга үлэ наада инникитин хаһааҥҥы да 200 буола сылдьыахпытый. Ааспыт сылга биһиэхэ бу Министерство спорта через сэттэ таһырдьааҥы тренажер кэлэн турда стадиоммутугар. Уонна сэттэ тренажер КСК иһигэр турда. Манна ааспыт сылга биир хаар улахан сыһыабыт диэн КСК-ҕа гааска экономия таһаараары кучуолларбытын ыларбыппыт. Ол кучуолларбыт бу кыһын көтөрдө кыайбат эбиттэр. КСК-быт тубустунна диэн. Онон бу сэттэ сылга үп-харчы көрөммүт хайаан да КСК-бытын оҥоруохпут диэн былааннаатыбыт. Уонна оннук же администрацияҕа ити котелларбытын олоруппуппут эмиэ кыайбатылар. Омук котелларын туруорбуппут эмиэ тубустунна. Онон бу сылга администрация уонна КСК-бытын хайаан даҕаны сылаас оҥоруохпут диэн былааннаах үлэ саҕаланна. Онон хайаан да билитэн этиэхэ наада биһиэхэ манна улахан ситиһиилэрдээх спортсменнарбыт ол курдук Семенов Сергей Сергеевич көҥүл тустууга спорт маастара, Россия спордун маастара Тарскайга бронзовай призер буолла, республика чемпионатыгар үрүҥ көмүс призер буолла. Москва буолбут постоянный Саха Республикатын постоянный представительствота ыыппыт күрэхтэһиитигэр ыһыаҕар абсолютнай чемпион буолбута. Осипова Сардана Сергеевна эмиэ Россия уонна Саха сирин спорка маастара, маастардыытыгар Европаҕа чемпионка буолла, Европа чемпионката буолла, республика чемпионатыгар үрүҥ көмүс призер, Россия чемпионатыгар үрүҥ көмүс призер буолла уонна бу Дальневосточнай округка пожарно-прикладной спорка үрүҥ көмүс призер буолла. Нам, Нам улууһугар бу депутаттар Ил Түмэн уонна улуус депутаттарын спартакиадатыгар биэс көрүҥү кыттан баран төрдүгэр бастаабыта, бииргэ иккис буолбута. Слепцов Роман Федорович мини-футболга билигин Заря диэн профессиональнай хамаандаҕа оонньуу оонньуу сылдьар, үлэлии сылдьар оонньуу сылдьар. Кини билигин Россия первенствотыгар, кинилэр ити хамаанда Россия первенствотыгар күрэхтэһэ сылдьар. Оттон бу ааспыт сылга Якутскай куорат баһылыгын Кубогар лучший игрок буолбута. Министерство спорта ыыппыт күрэхтэһиитигэр лучший защитник буолбута. Уонна эппит курдук первенство России юношаларга высшая лига оонньуу сылдьар. Соловьев Владислав Никитичевич республика сборнайыгар киирэн Сидящий волейболга Россия баранна үһүс миэстэ буолла. Кандидат мастера спорта по волейболу нуорматын толордо. Макаров Гаврил Лампадьевич, Литвинова Марина Дмитриевна сыл аайы бараллар барар күрэхтэһиилэригэр международнай турнирга «Золотой заяц» диэн турнирга бараннар армсрестлиҥҥа улахан ситиһиилэрдээх кэллилэр уонна быйыл бу республика сборнайын кинилэр иилээн-саҕалаан дьэ бу маннык көрүҥҥэ республика сборнай сборнайын официально үбүлэммэт бу барыта бэйэлэрин күүстэринэн бэйэлэрин харчыларынан тэринэн бараллар. Оттон билэтиэхэ Стрекаловскай Вячеслав Сидорович оҕолору дьарыктаан оҕолорбут Дальний Востокка бараннар республикаҕа бараннар элбэх итиилэри этистилэр тустууга, көҥүл тустууга. Оннуктан уонна ытыыга биһиги дьоннорбут республика таһымыгар араас күрэхтэһиилэргэ эмиэ итиилэрдээхтэр Новгородова Рима Дмитриевна Афанасьева, Галина Герасимовна, Картянова Евдокия Васильевна, Владимир Петрович уонна да атыттар. Оҕолору ахтар буоллахха, Кузьмин Костя бу Россияҕа баран Россия чемпионатыгар бронзовай призер буолла. Европаҕа баран кадеттарга Европа чемпионатыгар баран бэһис миэстэ буолла. Кондаков Евгений республикаҕа баран тустууга бастаата. Боотурдар оонньууларыгар баран эмиэ бастаабыта. Софронова Эмма Россия бронзовай дуомакка бронзовай призера буолла, Европа дуомакка бронзовай призера буолла, аан дойдуга баран төрдүс миэстэ буолла. Итинник элбэх ситиһиилэрдээх спортка элбэх ситиһиилэрдээх сыл буолан ааста. Сир боппуруоһугар тохтуур буоллахха сиргэ туһаан улахан уларыйыы ааспыт сылга дальневосточнай гектар киириитэ буолбута. Бу сокуон олоххо киирэр киирбит кэннэ биһиэхэ 97 заявление киирдэ Хатыҥ Ырыы нэһилиэк территориятыгар. Оттон биирэ положительно быһаарылынна уонна тоҕуһун алтатыгар аккаас ылынна. Оттон основном биһиэхэ заявление биэрэллэр Град биэрэгин территориятыгар. Итиннэ кадастровай инженердэр урут кэмигэр координаторларын сыыһа туруоран кэбиһэн хамсаан граф бэйэтэ били маҥан курдук көстөр. Манна бэлэмнэнэммит биһиги бу сокуон киирбитигэр бэлэмнэнэммит биһиги төһө кыалларынан бэйэбит сирдэрбитин көмүскүү сатаатыбыт. Ол курдук объекты культурного наследия диэн туох баар сквердэрбитин, памятниктарбытын онно уйгу турар киһи уҥуохтарын барытын сирдэрин докуменнаан бу республиканскай реестргэ киллэрэргэ үлэ ыыта сылдьабыт. Атын бу мэччирэҥҥэ сирдэрбитин земли общего пользования диэн оҥортороммут балай да элбэх ирбитин көмүскээтибит. Маны таһынан бу улууһу кытта үлэлээммит бу чагдабытын барытын особо охраняемая природная территория диэн оҥоттордубут. Билигин бэйэбит олохтоох оннук особо охраняемая природная территория диэн үс тыһыынча тахха 4 тыһыынча курдук гааһырбытын оннук оҥотторо сылдьабыт. Таамай биһа итиннэ көмүскэнэ хаалар ойуур фондата, ойуур фондатын биһи баһаарбаппыт онон итиннэ уустук баай ол иһин ити опыты дьиэнэ барааты сылдьабыт. Бу ааспыт сылга биһиги сир аукционнарын ыыттыбыт. Сэттэ учаастак аукционунан барда, түмүс оҕуон тыһыынча киирдэ уонна ол хаччы Кыһыл Дэриэбинэ муниципальнай центр тутуутугар барда. Уонна бу сокуон дальневосточнай гектар олоххо киирэринэн сибээстээн диэммит биһиги туох диэхэй уһата кэҥэтэ сылдьыбыт заявлениеларбытын диэххэ дылы. 2006 сылтан уһаайба көрдөөбүт заявлениеларын барытын полностью көрдүбүт. Ахсынньы 31 күнүгэр биһиэхэ көрүллүбэккэ хаалбыта уонча эрэ заявление. Ити ахсынньыга биэрбит дьоннор заявлениелара. 489 этэ да 484 484 заявление көрүлүннэ. Ити аҥардас уһаайбаҕа оттон почти барыта барытын положительно быһаара сатаатыбыт уонна сайылыкка заявление заявлениелар көрүлүннэр биһэ кыттарбата ходуһаҕа. Ходуһабыт суох буолан ходуһа заявлениеларын кыайан быһаарбатыбыт. Ити Грай биэрэгин координаттарын көннөрөр сыалтан генплааммытын саҥардар сыалтан бу Аппааныга аһаҥа кварталларбытын киллэрэр сыалтан ГУП ЫЦТИ диэн тэрилтэни кытта договор түһэристибит 1 миллион 200 тыһыынчаҕа уонна билигин ити уонна нэһилиэкпит границатын координаттарын точнайдыыр сылтан Итинник билигин үлэ ыытаммыт договор түһэрсэбит үлэ бара турар. Правила землепользования застройки көрдөрөн саҥардан биэрээһин үлэлэрэ. Суол эйгэтигэр суолбут төлө ааспыт сылга кини Министерство транспорта через дорожнай фондаҕа 348 тыһыынча кэлбитин Соловьев Владислав Иннокентьевич барытын оҥордо, үлэлээтэ, ол курдук грейдировка суоллары грейдердээһин, ямочный ремонт үлэлэрин ыытта. Тутууга оттон интернат пристроя, Аппааныга интернат пристроя көҥдөйө бүттэ. Кыһыл дэриэбинэҕэ многофункциональный центр эмиэ истиэнэтэ турда. Озернай квартал бүттэ диэки ГРП-гын диэн барытын эппитим. Оттон уонна Озернай кварталга дьиэ тутуутун үлэ бара турар. Оттон манна биһиги соглашение быһыытынан индикатор быһыытынан 100 дьиэни киллэриэхтээтибит даҕаны ити кэккэ биричиинэлэринэн наһаа улахан биричиинэ дьон кыайан кирдии тылар кыаҕа суоҕуттан диэн сыаналаатыбыт. Ити индикаторбыт туолбата. Онон бу үс сылга биһиги Озернай кварталга 200 дьиэни тутуохтаахпыт. 200 дьиэни киллэриэхтээхпит. Тыа хаһаайыстыбатыгар тохтуур буоллахха, манна эмиэ важнейшие виды продукции и услуг диэн баар. Манна скот и птица на убой живом весе диэн бу эт туттарааһына 109 бырыһыан толордубут, валовый надой молока 116 бырыһыан, производство яиц 106 бырыһыан, производство картофеля 101 бырыһыан. Наһаа элбэх быйыл производство вообще оҕуруот аһын үүннэрдибит. Былааммытын 401 бырыһыан толордубут. Ааспыт сылга буолла. Ынах төбөтө сүөһүтэ 102 бырыһыан буолла. Ол иһэр ынаҕа 100 ровно 100%, сылгы 100% туолла, сибинньэ 110%, 300 бу ветеринардар күүстэринэн уонна Захар Васильевич бэйэтэ күүһүнэн 300 сүөһү сиэмэлэннэ. Онно былааммыт туолбата хлеб и хлебобулочные изделия диэн 96 ыһылай 6% туолла. Тыккыраннан туолбакка хаалла. 205 оҕус кастрацияланна. Он туолбата биһиэхэ бу зерно 210 тонна былааннаатыбыт 50 тонна. 105 сыл айаҕас эрэ бырыһан туолла. Уонна оппут туолбатах 18 сыла 2 бырыһан туолла оппут. Ити уу диэн. Обеспечение жильем молодых специалистов и граждан диэн программаҕа үс ыал киирдэ. Обеспечение жильем молодых семей диэн программаҕа түөрт ыал киирдэ. Начинающий фермер диэн граны, граны, граны алта киһини кытыннарбыппыт түөрт киһи талла. Ветеринардары ахтар буоллахха ветеринардар маннык клинически кэрийэн көрдүлэр 8 тыһыынча 708 ынах сүөһүнү, 3 544 сылгыны, 678 сибинньэ, 627 куурусса, 329 ыт, 145 куоска. Этэппитин курдук 205 оҕус аттанна. Маннык бэйдиэ дьарыктары кыыллары кытта үлэни биһиги бу ветеринардары кытта Дьяконов Николай Григорьевы кытта доҕордоһон үлэ ыыттыбыт. Сыл түмүгүнэн 74 төбө ыт уонна куоска туох диэн суох оҥоһулунна. Бүөн алта ыт уонна 18 куоска. Оттон кытыһычча сыл бэркэ билэбит эмиэ улахан бэлиэ дааталардаах ол курдук бастакыннан Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ Куһаҕан Ыал нэһилиэгэ уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ төрүттэммиттэрэ 205 сылын туолар. Иккиһинэн Граф биэрэгэ төрүттэммитэ 75 сыла буолар. Үсүһүнэн Граф Игнатьев графка кэлэн барбыта 130 сыла туолар. Оттон ити уонна биһи эмиэ Намна биир дойдулаахпыт биллилээх государственнай политическай деятель Максим Кирович Омуһов төрөөбүтэ 120 сылы бэлиэтиибит. Республикаҕа ыччат сылынан биллэрилиннэ, Россияҕа экология уонна ити эппитим курдук особо охраняемый природной территориялар сылларынан биллэрилиннэ. Оттон бу направлениеларга үлэбитин биһиги особенно ыччаты кытта үлэҕэ күүһүрдүөхпүт диэн былаанныыбыт. Онуттан уонна 2007 сылга балаҕан ыйын 10 күнүгэр нэһилиэк баһылыгын уонна нэһилиэк депутаттарын быыбара буолар. 2007 сылга итинник улахан событиелар буолуохтаахтар. Оттон кылгастык кэпсээтэххэ итинник билигин представительный орган тугу үлэлээбитин-хамнаабытын туһунан отчуоту Евгений Геннадьевич оҥоруоҕа, ол кэнниттэн участковойбут Иннокентий Валерьевич отчуоттуоҕа. Кылгастык 2016 сылга бу биһиги нэһилиэкпит депутаттарын сэбиэтин үлэтин туһунан иһитиннэрэр буоллахха, биһиги нэһилиэкпит сэбиэтэ сүрүннээн бу Российскай Федерация уонна Сахабыт сирин Конституциятыгар федеральнай уонна Сахабыт сирин сүрүн сокуоннарыгар уонна биһиги муниципальнай тэриллээһиммит устаабыгар олоҕуран ыытыллар. Тоҕо курдук 2016 сылга биһиги уопсайа 13 сессияны ыыттыбыт, ол иһигэр 27 араас хайысхалаах боппуруостары көрдүбүт. Ол онтон 16-та нормативнай характердаах, ол аата биһиги нэһилиэкпитигэр хас да киһини, элбэх киһини Уонна бу муниципальнай тэриллиигэр бэһэт толоруллуохтаах ыйаахтары ылынан турабыт. 11 вопрос бу акты применения диэн бу быстах биир туохтарга дьаһалларга туттуллар туохтар акталар. Ол курдук биһиги сыл устата устаахпытын үстэ уларыттыбыт. Иккитэ биһиги бу полномочиялары ылсыыга Россияга уонна биирдэ федеральнай сокуоҥҥа бэйэбит устаахпытын сөп түбэһиннэриигэ. Үстэ биһиги муниципальнай муниципальнай тэриллээһиммит бюджетын хайаатыбыт, боппуруостарын көрдүбүт. Ол курдук сыл хааланыытыгар бюджетное устройство уонна процесс туһунан ылыммыппыт. Бу сыллата ылынар бюджетнай уонна налоговай политика аныгыскы сыллааҕы хайысхаларын бигэргиппиппит уонна бу сыл бүтүүтүгэр Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии бюджетын 2017 сыллааҕы бюджетын бигэргэттибит. Ол курдук биһиги 2017 сыллааҕы бюджеппыт кээмэйэ 5,1 миллион 368 тыһыынча 400 холкуойга тэҥнэһэр. Онтон онтуга буоллаҕына киириитэ, ол аата налоговай, не налоговай дохода 3 миллион 692, туга ороскуота эмиэ 5,1 миллион 398, 4 мөһөхтөөх. Туохпут бюджеппытын итинник ылынныбыт, онно ороскуотун туохпут буоллаҕына биһиги бу. Манна эмиэ суоҕунан суоттана ааҕынан көрбүппүт биһи 2017 сылга нормально туруорбутугар сөп соҕустук эппиккэ дылы ортотун үөһэттик туруорбутугар 76 таха миллион харчы наада буоллаҕына оттон билигин эттим цифраны 1 338 тыһыынчанан бигэргэттибит оннугу кризис кэлбитэ биллэр онотон хайыахпытый үлэлээн көрүөхпүт ойоҕоһуттан харчылайдахпытына онон налогтарбытыгар сүдүгүлэстэхпитинэ бу цифра уларыйан чуть халаатыннаран улаатыаҕа. Так, ол курдук бу Юники шепетин курдук биһиги бу культурное наследие улаата биһиги памятниктарбыт, биһиги бу төрүттэрбит сытар сирдэрин, суосайа биһиги билэрбитинэн ото 23 сири реестрдааммыт бу региональнай олата республиканскай реестргэ киллэрэргэ үлэ-хамнас барыахтаах. Бу 23 объекка кадастровай паспордарын барытын биһиги бу МАО инспекторбыт оҥоттордо. Онуттан халгы манна обоснование уонна төрүтүн буламмыт биһиги бу региональный спиһэккэ киллэриммит, улаата республиканскай спиһэккэ киллэриммит ураты харыстанар сирдэр буолуохтаахтар. Ураты диэн була да объекты культурного наследия буолуохтаахтар. Тон эпикылы харыстаныахтаахтар. Ол курдук биһиги бу 2016 сыллаах водопровод сынатын бигэргиппиппит уонна бу харчыга бэриллэр собственностька бэриллэр градостроительнай кодекска нуормаларыгар бэйэбит кээмэйдэрбитин максимальнайын уонна минимальнайын оҥото улаханын уонна кыратын бигэргэттибит дьоҥҥо бэриллэр тугун. Сөп, уонна оттон Озерный квартал уулуссаларын ааттаабыппыт уонна тимааран этэн аһарбыттара Саха сирин бу 500-тэн тахха 500-тэн тахха ынахтаах сүллээх нэһилиэктэргэ биирдии миллион харчы түҥэппиттэрэ онно сыанатын быспыппыт биирдии төбө сыанатын 62 тыһыынча биэстии мөһөөҕүнэн быһаммыт 1 миллиоҥҥа 16 төбө 16 төбө дьоҥҥо түҥэтиллибитэ. Оттон бу утарыта туттуллар 11 актыларга сэттэ акта бу биһи бюджеппыт классификацияларыгар ол аата эбии кодтарга, эбии расходтарга биһиэхэ көрүллүбэтэх сыл хаалыныытыгар көрүллүбэтэх кодтарга эбии көҕүрэтии боппуруостарыгар бу маннык сэттэ акта тутулунна. Оттон сүрүннээн туох уларыйыылар киирдилэрий уонна туох биһигини инникитин күүтэр диир буоллахха, биһиги бу общественнай сэбиэппит күүскэ туруорсан, түөлбэлэри салайааччылар күүскэ туруоран, биһиги ыам ыйын 23 күнүгэр бу биһиги үрдүкү турар Ил Түмэммитигэр тахаммыт бэйэбит территориябытыгар арыгыны бобуохха диэммит быһаарыныы ылламмыт Ил Түмэҥҥэ быһаарыылаах таххаммыт онно согласованиетын бараммыт бу туохха алтынньы 25 күнүгэр Саха сирин сокуонун таһааттардыбыт. Бу оттон нэһилиэк сэбиэтин законодательнай инициативата, оннуттан бастакы инициативабыт бу үлэлээбиппит тухары. Онуттан отдельно билигин Саха сирин сокуона таххан турар биһиги бөһүөлэктэрбитигэр Аппааныга, Кыһыл Дэриэбинэҕэ, Ыраат биэригэр арыгы диэн. Сөп. Аны буоллаҕына еще биир туох улахан соҕус диэххэ бу биһи общественнай сэбиэппитигэр бу федеральный сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэммит бу оценка качества оказания услуг в сфере образования, здравоохранения диэн полномочия диэххэ быраап биэрдибит. Бу биһиги общественный сэбиэппит биһиги здоровье харыстабылын уонна образованиены, ону таһынан туох диэн социальное обслуживаниены билигин независимая оценка оҥоруон сөп диэн бу эмиэ балачча улахан тугу быһы общественный сэбиэппитигэр туттар биэрдибит. Аны таһынан еще биир улахан инники кэтэһии бар бу налогпут 2015 сыллаахха налоговой кодекска тут биир статьятыгар уларыйыылар киирбиттэринэн сибээстээн 2015 сылга 28 регион Россия 28 региона саҥа налог на имущество физических лиц биһи баайбытыгар туттуллар налогка киирбиттэрэ. 16 сылга биһиги эмиэ онно киирдибит. Онон билигин баайбыт дуолбут налога уруккунан тугунан инвентаризационный стоимоһынан барар буоллаҕына билигин тугунан кадастровай стоимоһынан барыаҕа. Ити сүрүн улахан туох баар. Өссө биир туох баар бу дачнай лиисти диэн баар этэ. 2012 сылга дылы от ыйыгар дылы үлэлээбит туох. Ол иннинэ ылбыттар сирдэрин туохтук босхо оҥотторбуттара. Бу кэнниттэн бэйэлэрин сирдэрин собственностька оҥотторор дьоннорго бу туох диэн бэрээдэк, выкупной сыма бэрээдэгин кратность ставки диэн уонна иҥин ааһынай туттуулаах сирдэри собственность ылыыга кратноһын бигэргэттибит. Тугунан онтуйбут биһиэхэ пока 80 көрүҥү бигэргэттибит, онтон кэлин сирдэрбит холобура элбээн истэхтэринэ туттуута, туттуллуута элбээн истэҕинэ ону эмиэ улаатыннаран иһиэхпит диэн туохтуохпутун наада, этиэхпитин наада. Өссө биир вопрос, бу улахан боппуруоһу бу билигин юридически таһаарда. Особо охраняемай природной территориялар диэн биһиги олору уруккута тоҕуонтан таха тоҕуонтан таха тыһыынча гаалаах сирдээхтиир өйбүт буоллахпытына биһи тон дьигинэн бу быһаардыбыт биһиэнэ туохпут түрдэн 2 тыһыынчаттан таха курдук буолла. Түрдэн 4 тыһыынча гаа курдук сирдээх эбиппит хатыҥ арыылар. Бу манна 10 бырыһыанын хоппон көҥүллүүр особо охраняемай природной территория диэн. Онуттан бу нэһилиэк сэбиэтинэн бигэргэтэммит биһиги бу тэрийиэххэ диэн быһаарыыны ыллыбыт. Илин өттүгэр уонна арҕаа өттүгэр уопсайа 2 тыһыынчаттан тахалыыгаа сири биһиги билим пока проектына былааннаан олоробут. Бу балаһыанньа особо охраняемай природной территориялар балаһыанньалара проегын оҥорон уже бигэргэттибит. Оннуттан онтуйбутун билигин биолого-экологическое обоснованиетын оҥоттордохпутуна уонна министерстволарынан, департаменнарынан согласованиетын ыыттахпытына биһиги территориябытыгар икки особо охраняемая территория местного значения диэн баар буолуохтаах. Ол онтуйбут буоллаҕына эмиэ ограниченный көрүҥ туттуулаах. Хорох өттүлэригэр бобулаах, хорох өттүтүгэр холоро көҥүллээх диэбит курдук буолуохтаах. Өссө тыл кыаттарбатах кыаттарбатах биир боппуруоспут харалла балыктаах күөллэри юридическай сирэйдэргэ сыһыарааһын диэн боппуруоһу бу Юрий Никитич туруорсубута олоһураатта, ону биһи кыайбатыбыт. Кыайбатах причинабит диэн билигин сыл бүтүүтүгэр чуть-чуть эрдэ хамнаммыт эбит буолла кыайыахпытын сөп буолаабыт. Сыл бүтүүтүгэр кэлэммит ити министерстволарбыт, департаменнарбыт, управлениеларбыт бэйэлэригэр холбооһун илбэһин түмүгэр полномочиялары пока онтон-мантан быраҕа сылдьаллар. Онон министерство министерство природоохраны итиннэ сурук таһааран турар. Пока бу функция кимиэхэ бэриллибит этэ. Арктик Госкомитет Арктики ол функцияны билигин тохтотоннор бу саҥа дьыл кэнниттэн еще кимиэхэ бэриллэрэ биллибэт, оннуттан онуоха тохтотон тураллар. Саҥа дьыл кэнниттэн бу балыктаах күөллэрбит наһаа элбэх уохтар, онуттан хайда эрэ юридическай сирэйдэргэ сыһыарааһын боппуруоһун эмиэ толкуйдуохпутун наада курдук буолар буолар. То осынан улус мунньаҕа улус мунньаҕа нэһилиэк нэһилиэк сэбиэтин туга депутаттара биһиэхэ бу основном биһиги комиссияларбытыгар араас комиссияларга үлэлээтилэр. Уопсай 95 араас мунньахтарга уонна комиссия мунньахтарыгар сүрүннээн социальнай комиссия мунньахтарыгар чрезвычайная ситуация уонна бу КДН диэн билин баланы общественный совет по делам не совет общественный совет по делам несовершеннолетних диэн курдук итинникте туга перевода иһигэр хайдара туохтаах культурно-массовай комиссиялар үлэлэригэр үлэлээтилэр. Туохтан дьоннортон заявление уонна предприятиеттан заявлениенан алта туох вопрос көрүлүннэ. Ити уулуссаларбыт иҥин ааттааһыннарыгар оннуттан бу Юрий Никитич баһаран биэрдэ 2 тыһыынча бу туох ыллаах 15 2015 сыллаахха кыайыы 70 сылыгар биһиги быһаарыныы ылан турабыт уулуссаларбытын орденнаах сэриигэ кыттыбыт дьоннорбутун орденнаах дьоннорбут уулуссалара ааттара үйэтитиллиэхтээх Оннуттан олору ситиһиннэриэхпит дии Оннуттан биһиги эмиэ туох курдук прокуратураттан эмиэ надзордаах олоробут, ол курдук тоҕус требование прокуратураттан уонна биир представление прокуратураттан миэстэтигэр эппиэттэнэр уонна ыйдата биһиги бу туохтарбытын нормативно правовой акталарбытын акты применения эмиэ туттарабыт. Тус бэйэбэр сыһырыллыбыт бу нэһилиэк туһунан сыһырыллыбыт үс кинигэ тахыахтаах этэ, хомойуох иһин биир кинигэ, икки кинигэ тахыахтаах этэ быһылга. Хомойуох иһин иккиэн таххыбатылар, биирэ таххан почти бэлэм олорор гынан баран источник буллахпытына ону таһааттарыахпыт. Бу биһиги Хатыҥ Арыы нэһилиэкпит культуратын кинигэтэ буолуохтаах. Нэһилиэкпит кинигэтэ тон эмиэ оҥоһуллар баҕан түмүллүбэккэ сытар. Онуттан эмиэ бириэмэ ирдэнэр уонна бу эһиилги сылга 2017 сылга графпыт кинигэтэ эмиэ. Урукку кинигэҕэ эбиискэ буолуохтаах. Онон Илья Егорович Винокуров кинигэтэ таҕыста, көрбүккүт. Онон билигин маннык этэр буоллахха 2016 сыл биһиэхэ эпиккэ дылы Илья Егорович Винокуров сылынан биллэриллии буолан, Илья Егорович Винокуров сылыгар элбэх мероприятиелар буоллар. Ону киһи киэн туттар, холобура биһиги биир дойдулаахпытыгар ити умнуллубат үтүө аат диэн ити пьесаны таһааттылар. Баһылай Василий Егорович Харысхал тылынан халалтатынан. Оннуттан биһиги Намҥа, Наммыт киинигэр сквер туттубут. Ол курдук эмиэ ити бэлиэтээн аһарбытын курдук биһи эдэр ыччаттарбыт бу ылдьааччыттара Россияҕа тиийэ аатырдылар. Ол курдук кинилэр Санкт-Петербурга, Костромаҕа международнай тэрээһиннэргэ кыттаннар бэйэлэрин инникилэригэр сылдьалларын үсү төгүл көрдөрдүлэр. Дьэ кылгастык инник, оннуттан эппиттээһиҥҥэ киирдэххэ Евгений Валерьевич, пожалуйста, участковайбыт информация отчету. Доролорун бүгүҥҥү отчуоттуур мунньах кыттыылаахтара бастатан туран эһитини кэлбит саҥа аһылынан итии сэнэҕэрдэ буолуохтун, доруобуйаҕытыгар, тус олоххутугар дьолу-соргуну. Отчуоппутугар киирэр буоллахпытына, биһиэхэ бу 2015 сылы 37 преступлениелаах түмүктээбиппит. Онтон бу 2016 сылбытын 16 преступлениелаах түмүктээтибит. Ол эбэтэр биһиэхэ 21 преступлениенан уопсай ахсааммыт кыччаан турар. Тэти уопсайбытыгар өйдөшүү качество диэхэ но хим биир биһиэхэ уоруубут ахсаана улаханнык кыччаабакка турар. Онно ол уоруубут ахсааныттан буллаҕына уопсай раскрываемость эмиэ бырыһыана кыччаан турар. Ол эбэтэр биһиэхэ бу Хатын Арыы нэһилиэгэр Кыһыл дэриэбинэни Граф Биэрэги Аппааны нэһилиэнньэтин холбоон олоро аҕыс уоруулаах буллахпытына онтон төрдө булуллубута төрдө булаана булуллубакка турар биэһин да биэһин турар. Онно биһиэхэ эбиллэн биэрдэ быйыл холобура былырыын суох этэ 159 диэн статьябыт эбилиннэ ол аата мошенничество ол мошенничествоҕа улааны киирэр именно туохтар карточкалаахпыт ти бары туттабыт ти хамнаспытын ылабыт пенсиябытын ылабыт кредитнэй карта бар ол карталартан интернет нөҥүө хакердар диэххэ потом устан ылаллар ол онтуйдара холобура билин именно бу МВД системата арыйдаҕына мөлтөхтүк үлэлиир диэххэ кэлин кыайан булбаппыт ким устубутун. Онтон иһин биир этиилээхпин иннэ эмиэ дьоннор баһаалыста бука барыттан карточкалаах дьоннор кредитинэн буоллун, зарплатынан буоллун картабытын баһаалыста бука бары аҕыйах хаччыны төлөөн тураммыт страховкалатыахпытын наада. Ана билигин уже туохха киирбитэ, олоххо киирэн турар. Бастаан Сбербанк холобура возмести иһин гыммат этэ, уоруллубут хаччыны. Билигин буллаҕына эһиги как бы кинилэр чилиэннэрэ буоларгыт быһыытынан кини эмиэ интэриэскитин көмүскүөхтээх диэн манан дэлби торуостаннар хайааннар хаҥа сокуону ылананнар возмещение иһин баар буолан эрэр. Ол курдук биһиэхэ билигин Кыһыл дэриэбинэҕэ биир преступлениелаахпыт, былырыын икки эбит буоллаҕына, онтон биирбит буоллаҕына бииринэн уоруу, онтуйбут кэлэн эмиэ буллуокка турар, массыынаны көлөһүтүн устан ылбыттара, чааһынай дьиэ олбуоругар буолбакка эрэ таһыгар турартан. Суолга хаалларбыттарын түүн кэлэн устан барбыттара ити көлөһүнү. Онтуйбута буолан дьыла тэриллибитэ, но үлэ барарын тухары биир киһитэ буллуокка турар. Граф биэрэгэр буллаҕына эмиэ уопсай түөрт преступлениелаахпыт. Ол курдук биирбит 2015 сылтан көһөн кэлэн наркотическай вещество булуллубута. Кимиэнэ буолара билиллибэт. Онон наркотик баар булуллубута, сирэ баар. Һин биир по факту дьыала көбүтүллүбүтэ, ким киэнэ буолара биллибэт. Антыйбыт эмэ ыйанан баран турар, как бы не раскрытая курдугунан сылдьар. Ол курдук граб лицейгэ үс уурутах, икки уурутахтыбыта, сотовай телефоннар уурааһыннара, ол иккиэннэрэ көстүбүттэрэ. Ити билигин имей нүөмэрдээх серийнэй нүөмэрдэринэн барыларынан телефоҥҥа барытыгар баар. Онон көрдөөммүт син биир рано или поздно син биир биир ый буолар, икки ый буолар, үс ый буолар, син биир булуллаллар. Оттон туох баар этэ онно? Уоруу именно кража эмиэ гаражтан. Бу күһүн олох хараҥарыыта буолбута. Сентябрь ыйга дьиэхэ Онтуйбут эмиэ күүстээх үлэ түмүгэр оттон көстүбүтэ. 60-тан тахса тыһыынча үчүгэй буолаах этэ. Барыта көстөн, киһи дьонноро көстөннөр. Возмещение оҥоһуллан, тустаах хаһаайыныгар барыта төннөрүллүбүтэ уоруллубут тэриллэр. Аппааныга буллаҕына ыллахпытына, бу маҕаһыыммыт кражата арыллыбакка турар. Маайыс диэн ити маҕаһыын бары билэрбит буолуо. Иннэ эмиэ күүстээх үлэлэр бардылар даҕаны киһитэ көстүбэтэ. А так предположительно атах суолунан, илии суолунан көрдөхпүтүнэ олох подросток оҕолор. 11-дээх, 12-лээх оҕолор сылдьыбыт курдуктар. Тоҕо диэтэргэ атахтарым суолайан барда кыракый этэ. Но манна биһи күүстээх эмиэ үлэни ыыппыппыт. Бэйэҕит биир дойдулааххыт Стрекаловскай Ян баар. Кини эмиэ күүстээхтик үлэлэспитэ. Даҕаны результаппыт суох диэххэ сөп. Онтон кэнники бэйэбит мунньахтаан кэпсэтиибит түмүгэр маннааҕы оҕолор буотахтар быһыылаах диэн эмиэ сабаҕалыыбыт. Кэлии оҕолор быһыылаах диэн. Тыл кэһин биир бэйэбит бу муобут иһигэр баар оҕолор буолуохтарын сөп. Или Град берега, или Кыһыл дэриэбинэ дуу, или баҕар Намтан да кэлиэхтэрин сөп. Только Намтан кэлэн ылан ыл кии оҥороллоро 12-лээх, 13-тээх буолан манна кэлэн уоран бараллара арыый даҕаны туох оҕустуохха сөп. Маловероятно. Это уопсай этибитинник уонна туохпут баар. Бу маҕаһыыммыт иннитериттэн бары билэр этибит, көрөр этибит, арыгыбыт наһаа дэлэйдик атылана турар этэ. Онтуйбут түмүгэр холобура ити маҕаһыын утарытыгар бараҕаллыбыт диэххэ сөп дуу, хайдах дуу этэ. Дьоннор территориялара баар, бары көрө сылдьабыт эмиэ мустан дьон арыгылааччы. Ити арыгылыыр сирдэригэр холобура охсуһуу таххан биир киһи средней степени тяжести эчэйии ылбыта, сыҥаах тостуулаах. Биир киһини ыла просто кырбааһын, ону эмиэ дьыалалар көбүтүллүбүттэрэ. Оттон бу кэлэр сылбытыгар тиэмбит тохтуур ини диэнтэн эрэллээхпит. Биһиэхэ эмиэ преступлениелар охсуһуулар игиннэр уулуссаҕа буолар им буоллахтарына, несовершеннолетнейдэр ингинэр буоллахтарына иһин биир барыта учуоттаналлар. Онон бары тус-туһунан критерийдаахтар. Ол курдук ити бу уулуссаҕа буолбут, ити быраҕыллыбыт дьиэлэр аттыларыгар буолбут преступлениелар именно демографиябытыгар диэххэ күүскэ баар охсоллор холобура. Уопсай бырыһыан тахсыытыгар күүстээхтик охсоллор. Онно незаконное проникновение баар этэ. Аммосова туохха уулуссаҕа. Ол эмиэ киһитэ көстөн, онтон миэрэлэммитэ диэхтээх. Мин баҕарыам этэ бу кэлэр сылбытыгар син биир бу уорубут аҕыйаабатынан сибээстээн дьон бэйэҕит бас билэр малгытын, халгытын, дьиэбитин-уоппутун үчүгэйдик харайыаххайын наада, хатыы сылдьыахпытын наада. Ити маҕаһыыннарбытыгар былаана хайдах эрэ гынан бу администрацияны кытта бииргэ үлэлэһэммит, хаһаайыттарын кытта кэпсэтэммит видеонаблюдение интроттарбыт диэн эбитэ буоллар иһин преступлениебытын дьоннорун буларбытыгар хайыырбытыгар улахан күүстээх буолуох, күүс көмө буолуо этэ диэн. Билигин былаана бу былырыыҥҥаттан эмиэ иллэрээ халлааҥҥыттан диэки курдук эксперт криминалист диэн биһиэхэ штат арыллыбыта. Ол штаппыт эмиэ күүскэ үлэлэһэр. Именно илии уолун, атах уолун ылааһыныгар диэн. Урут инник ох этэ. Оттон билигин былаана ол же криминалист эксперпит холобура нарезной хаалаах дьоннору отделга аҕаллахтарына уһатыы кэмигэр бу разрешениены уһатыы кэмигэр бэйэтигэр женя ытан хайаан контрольный обстрел оҥорон үлэлиир диэххэ сөп. Урут була куоракка барар диэбитэ. Билигин былаан намҥа манна бэйэтигэр оҥоробут. Тэмиэхэ кылгаста итинник. Сөп Боппуруостааһыҥҥа киирэбит. Тон барытын түргэтити таарчы боппуруостааһын уонна кэпсэтиини бииргэ оҥоруохха эмиэ көҥүллэнэр онно. Хаалыста. Микрофон бар. Онно же сыананы микрофонна биэрээрин эрэ. Биэрээри это ким этэй? Микрофон баар инники. Так иһиллэр баҕа. Туһааннаах специалистар администрацияттан бааллар. Оннуттан бу улуус представителэ баар, участковый баар, онно сыһыаннаах боппуруостары биэриэххитин сөп. Оттон бэһэ буоларын ага, да, Саргылана Даниловна. О, мин микрофон биэрэр. Раз, раз, раз. Раз, два. Бары Такимира аҕалыан наада, бэһэ эмиэ. Кыайан тохтоппотох бу вопрос. Үллээбэт сирин. Кулуопката хайа? Ким баһылай? Дмитрий Иванович. Үтүө буолуохтун. Мин боппуруос биэрээри гынабын ити сылгыһыттарга бириэмэттэр төһө ыраах сиргэ баата биэрдигит хас киһиэхэ бэрилиннэ диэн иитиэх баара уонна ити эдэр ыччат сылына саха табылда хайдах ыччат лидерэ оҕолорбут ячектарын оҕолорбут үлэлэрэ Матрена Ивановна наһаа үчүгэйдик барар. Матрена Ивановна кытта ити Галина Семеновна диэн оҕолор бааллар. Олору кытта кэпсэтии барбыта буллубука. Ити хамнас кыра диэн сөбүлэспэккэ диэн это Ирина Кирилловича кытаатан ити үлэһиттэри кытта эдэр ыччаттары кытта киһи булан үлэлэтиэххэ наада уонна мин ити тугу сөбүлээбэтим диye саҥа хотон саҥа буолуо ити одернайга баар хотону ити сучко баар бэриллиэн сөп диэн диэн олох сөбүлээбэтим ити архаатта хотуттан тыалбыт саба өрө турар дэриэбинэҕэ ити сытасымара барыта охсуллар буолуохтаах ити боппуруо эмиэ хайаангыт үлэлэһиэххит үлэлэһиэххит этэ. Уонна нэһилиэктэн сүөһү көрөр туох киһи көстөрө буолла. Мин ити тугу сөбүлээн иһиттим Матрона Кимете Петрова. Дьоннортон сүөһү ылан көрбүтэ хайҕалаайыала. Дьэ итинник үлэһиттэри тутуһаммыт биһиги бу кыаммат тараҥа дьиэ хаду кыдьаастар үлэлэригэр ыттар дьоннор сүөһү туттарыахтарын сөп этэ атын улуустарга барыта оннук дьаһанан олороллор мантан инни биһиэхэ оннук дьаһанарбыт буоллар туккулла этэ диэн тугу кэллии Оттон биһиги сылгыһыттарбытыгар быйыл күүстээх кэпсэтии ыыппыппыт уонна сылгы дэриэбинэттэн таһаарыҥ диэн барыгытыгар сылгы баазатын дэриэбинэ таһыгар биэрэбит диэн быйыл биэс сылгыһыкка сылгы баазатын сирэ бэрилиннэ. Быраан аннынан, быраан үрдүнэн. Онон бааза оҥоһуннахтарына сылгыларын таһаараллар ини диэн саныыбыт быһылга. Оттон ити ыччат лидеригэр баарын эппитим, ыччат лидеригэр билигин олох буквально бу тохсунньуга буолуохпут диэн такыйдыы сылдьабын. Эт ас хотонун биэриитин конкрет Сучкова диэбэтэн, баҕар Сучкова биэрэппит диэн кимиэхэ бэриллэрэ быһаарыллыбакка сылдьар. Оттон ити эппэ эттим. О, хахаар ити биир хаҥа хотонун ылбыта. Улахан хотон пока кимиэхэ да бэриллибэккэ турар. Онон ити Сүөһү көрөр дьону булааһын диэн тугу манна үлэ постоянно барар. Быйыл даҕаны ити начинающай фермергэ кыттыҥ, уонна дьонтон сүөһүтэ ылан көрүҥ диэн кэпсэтиилэри ыыта сылдьабыт. Мин манна этим. Үтүө күнүнэн. Пока бириэмэ баарына диэммин этэн кэбиһиини. Мин буоллаҕына ити тугуй баарыбын Евгений Геннадьевич эппитигэр общественный советка туох бэрилиннэ диэтинни эбии быраап бэрилиннэ независимая экспертиза ыытарга диэн ити саҥардыы саҥа быһаарылынна да Балаһыанньаҕа эбии киллэрэн биэрии общественный совет үлэтигэр. Ити ити холобура буоллаҕына биһиги чэ культура бу биһиги бэйэбит культура быт тэрилтэлэрин экспертизатын оҥорбуппут дии. Оҥорбуппут онтон буоллаҕына ити онно эбии холобур ити образование, здравоохранение уонна Социальная ити маҕаһыыннар экспертизаны оҥоруохтарын сөп диэн эттин батта. Ити быһа түстүм быһалаахтык. Онно холобура ол аата биһиги итиннэ полномочиялаах буолар буоллахпыт дии. Оннук диэн ити өйдөөтүм. Ити урукку түө мин итиннэ холобура үчүгэйдик өйдөөбөтөх эбиппин. Холобура мин бэйэм образование буоларым быһыытынан образование тэрилтэтигэр үлэлиир киһи оҥорор кыаҕа суох диэн. Өйдөбүллээх этим. Ото билин очоно оннук бар булла дип. Оттон эпитин нормативный общественный советтер коннорыгар туркуттан бар. Ону биһиги нэһилиэккэ саҥа нормативно правовой өттүн оҥороммут саҥа олох киллэрдибит. Уже законный оҥорду нэһилиэккэ. Күүһүгэр киллэрдибит. Билигин биһи общественный совеппит чилиэттэрэ ханнык баҕарар нэһилиэккэ баар тэрилтэни бараннар бэрэбиэркэлиэхтэрин сөп. Хайда үлэ бара турарын, холобура оҕо хайдах оҕону хайдах оскуолалар, детсадтар оҕону хайдах аһаталларын диэби курдук астара барыта пиэртиир меню көрөн иннэ маҕаһыыҥҥа сыаналара хайдаҕый сөпкө да сыыһа дуу диэн ити уже барыта эһиэхэ эбээһинэскит буолар общественный совет. Сөп, ити бастакы вопростар ответ ыллым. Иккис вопроһум була маннык. Биһиги булаана ити общественный советтен эмиэ туох диэн туруорсубуппут дии Апаныга благоустройство ыһылынан сибээстээн уулуссалары сырдатыы диэн. Онно буоллаҕына хаччы хомуллубута, бэрт такой Амосов уулусса ити бу туохтар саһарҕалар хомуллубуттара эппиэттэһэр диэн буолта. Ол кэннэ буоллаҕына пока тутабыт ити тохтоон турар дии. Биричиинэтэ буоллаҕына онно электрик пока иллэҥэ суох халлаан тымныы диэн этэ. Онтон уже бу кыһыммыт даҕаны ортото буолла. Туохха буолан киирбэккэ турар. Иннэ ити ити итиннэ түргэтэтиэххэ наада диибин уонна Кыһыл дэриэбинэҕэ уонна Градка эмиэ үлэлэспиппит тибат итиннэ уулуссаларга үлэлэспиппит бу Юрий Никитич бэйэтэ бэйэтинэн сылдьан дьону кытта көрсөн нэһилиэнньэни кытта көрсөн кэпсэтиилэр барбыттара. Ол гынан баран итиннэ сууматын аһа улахан этэ. Бу манна биһиги буоллаана спонсор булуохха наада диэн диэн түмүккэ кэлбиппит дии. Көмөлөһөр спонсор куораттан да буоллун, хантан да буолтун тэрилтэ көмөлөстөҕүнэ эрэ киирэр кыахтаах эбит диэн. Итиннэ көмө наада этэ диэн. Ол эти туохтар кыыл дэриэбинэ түөлбэлэрэ уонна граф түөлбэлэрэ бэйэлэрэ лично бэйэлэрин өттүттэн кэпсэтиини ыыта сатаабыттара гынан баран пока результата нет быһыылаах. Ол иһин итиннэ холобура эһиги бэйэҕит өттүгүттэн бу администрация өттүттэн спонсор буларга көмөлөһөргүт эбитэ буоллар Кыһыл дэриэбинэҕэ уонна графка уличное освещение киирдэҕинэ сүрдээх үчүгэй буолуо этэ диэн ити этии буоллун сөп. Аны буолан үһүс тугум буоллааны маннык ити Евгений Геннадьевич иһитиннэрдэ дии общественный совет көҕүлээһининэн уонна бу олохтоох депутаттар үлэлэрин ыыппыт үлэлэрин түмүгүнэн ити арыгыны бобуу ситиһилиннэ. Ол гынан баран онтон последствия курдук ити точкалар уонна таксистар таһыылара ордук күүһүрэн кэллэ диэн этилиннэ. Онно буоллаҕына это кытыы рейдэлэр саҕаланнылар. Үлэ барбат буолбатах иннэ барар. Рейдэлэр саҕаланнылар. Ол гынан баран итиннэ бу манна бу нэһилиэнньэ мунньаҕа буоларын быһыытынан мин нэһилиэнньэҕэ туһаайаммын этиэхпин баҕарабын. Бу точкалары тохтотуу уонна балаана ити арыгыны таһар таксистары холобура биһиги уодьуганныахпытын баҕарар буоллахпытына итиннэ нэһилиэнньэ барыта үлэлэһиэн наада. Холобура итиннэ була биһи прокурору кытта бараммыт Евгений Геннадьевичтан көрсөн кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Холобура атыылыыр киһини хайдах тутуохха сөбүй? Кинини баран үҥсэр холу иккиттэн, үстэн итэҕэһэ суох заявление баар буолуохтаах. Икки-үс киһиттэн. Заявление баар буолуохтаах. Оччотугар эрэ уонна свидетеллэр баар буолуохтаахтар. Оччотугар эрэ бу киһиэхэ кэлэн проверка ыытыллар, бу заявлениеҕа олоҕуран диэн маннык-маннык чыыһылаҕа бачча-бачча чааска эйигиттэн бу бары арыы ыллыбыт диэн буолуохтаах. Оннук биһиэхэ кыаттарбат. Ити кыаттарбат. Таксистарга также эмиэ. Холобур, мин маннык ааттаах-суоллаах киһиттэн бачча чыыһылаҕа, бачча сыанаҕа, бачча арыгыны бу ылбытым диэн эмиэ заявление баар буоллаҕына эрэ. Ону ким иннэ гыныаҕай диэн этэ. Ото оннук гымматахпытына, оннук гымматахпытына кыайан туппаппыт. Аны тутулуннахтарына буллаҕына штрафтара баара суоҕа 2000 Ону кини ааһан иһэн төлөөн баран салгыы атыылыан сөп, салгыы таһыан сөп. Ол гынан хаста да түбэстэҕинэ онтугата туохтаах буолуон сөп. Улаатын сөп. Үстэн үөһэ буоллаҕына. Итинник сокуоммут итинник. Эп ону хайда хайдах тулардар кыахпыт суох, хайдах таатын миэрэ холобура явно билэбит манна атылыыллар, явно билэбит бу киһи таһар диэн ол гынан баран ону маннык заявлениета уох буоллахпытына биһи кыайан кинини тохтотор кыахпыт суох. Ол иннинэ барыбытыгар ити сыһыаннаах оннук холобура түбэлтэлэри билэр буоллаххытына, баһаалыста куттаммакка эрэ кэлэн бу участковайга иһитиннэрэн заявление тиксэрэн тиксэрдэхпитинэ оччоҕуна эрэ биһи уопсай күүспүтүнэн тохтотуохпутун сөп. Оттон ити уонна оттон анараа дьоннор бэйэлэрин суобастарыгар буола буолла дии. Олор олор маннык мунньахтарга сылдьыбаттар, истибэттэр, ол гынан баран син биир дьон саҥата тиийэрэ булуо, бары биир туохха олоробут, эйгэ олоробут, онон бу маннык кэпсэтии буолар, оннук гыналлар үһү, маннык диэн иһин тиийдэҕинэ, холобура мин радионан выступайдыахха наада диэммин санаалаахпын, бу ватсабынан итинник гыныахха наада диэн, ол гынан баран эмиэ ол туохтаах диэн этэллэр дии, холобура дакаастабыллаах буоллаҕына дии. Мээнэ дьону баһааҕырдыы эмиэ бэйэбин суттуохтарын сөбөн сымыйанан баһааҕырдаһыллаан дииллэр. Ол иһин буоллаҕына барыта доказательстволаах буоллахха эрэ ити туохтанар эбит дьыала. Итинник нюанстардаах. Ону ити барыгытыгар туһайын этибин манна олорооччуларга итиннэ холобура биһиги кырдьык даҕаны нэһилиэкпитигэр чол олоҕу олохтуохпутун баҕарар буоллахпытына итиннэ бары кыттыһыахпытын наада, ону күүс-көмө булуохпутун наада. Ити ити үһүс этимди уонна баллаана туох диэн этээрмитим. Отчуоту нэһилиэк баһылыгын отчуотун иһиттибит. Бары үлэ сүрдээх күүскэ барар. Оттон мин бэйэм бу общественный совекка үлэлиэхпиттэн син чугас чугас сылдьар курдук ананабын. Онон кинилэр үлэлэрин-хамнастарын билэбин. Бу үлэ түмүгүн биэскэ аналаха диэн биһириибин не диэн да биһириибин да диибин да биһириибин да биһирээбэппин диибин да Оннук а сыана сыана бэриллибэт биһириибин илэбэтэр биһирээбэппин диэн. Чөну биһириибин диэн сыана биэрэбин. Тугу эрэ этиэхтээх этим да күннэн кыыс. Уоҕа кистэн этет. Бырабыраастыр миҥҥэ вопроска эппиттим дии, уличное освещение. Там биһиги бу быйылгы сыллаа бюджеппытыгар специально бу үс ити үлэбитигэр диэн хаччы көрдүбүт өссө бюджетка көрдүбүт. Онон ити кыһыл граф вопростарын кыһылгы графка быһаарыахпыт дии Именно пятая линия тардан оҥороһун. Мин буоллаҕына маннык диэн этээри гынным ити саҥа хотон. Саҥа хотонуттан хайдах эрэ реконструкциялыахха наада буоллаҕа дьиһэр. Реконструкциялаан аҥарын кыһыҥҥы теплица оҥоруохха наада дии саныыбын мин. Кыаттарын сөп бары итиннэ күүспүтүн ууран туохтаатахпытына арыктаатыттан мин пенсионердар иҥин биһиги сүбэлэһэн оҥорон биэриэхпитин сөп холобурун. Оттон аҥарым буоллаҕына кафе реконструкциялаан кафе оҥоруохха наада. Бу ыччаттарга туохтаан тоҕо оттон ыччаттар бэйэлэрэ аа саҥа дэриэбинэ. Онно тоҕо дьиэ оттон биһи дьэти араас мероприятиелары кинилэри онно-манна дьэ кыбыллан хамаҕаттаҕа мин баран игин ыыта сатыыбыт игиниибит онтон бэйэбитигэр баар буолуо этэ буоллаҕа диэ хаччы киирэн хаччы киллэрэн иҥиннээн ини ыччаттары көҕүлээн Банкетный зал есть. холобурун чэ уонна ити син ааҕан суоттаан көрдөххө оттон кыаттарын сөп оттон толкуйдаан бары күүһү кыаҕы хайаан көрдөххө дии саныыбын оттон кыһыҥҥы теплица оҥоһулуннаҕына оттон маҕаһыыннарга киирэн атыыта манна түргэнник барыйтыллар дьон ылан дии саныыбын Онон маннык сибиинньэ хотон ыйын буолан кэриэтин диэн. Так уонна ити ити арыгы туһунан ити эттилэр ити кырдьык сүрдээх ыарахан боппуруос бу кэнники оттон ити радионан иһиттэххэ республикаҕа эмиэ сүрдээҕин ыарырҕаталлар бу боппуруоһу бу туох таксилар наһаа элбээтилэр диэн арыгыны таһар уонна наркомания элбээн эрэр диэн. Онон ити эмиэ өрүтэ үрдээн ыарахан дии саныыбын. Онуттан нэһилиэнньэ бары көрө-билэ иһиллэн ханна туох баарын утары көрдөххө биллэххэ тыллаан иһиэххэ наада. Оччоҕуна кэм арыый тутулуннахтарына. Арыйда туох буолуо этэ буолла дии саныыбын. Уонна бу нэһилиэкпит сүрдээх баһылыга Юрий Никитич сүрдээх элбэх үлэни ыытар. Бары бу туох үлэһиттэрэ администрация үлэһиттэрэ бары эдэрдэр, көхтөөхтөр, бары кыахтаахтар, үчүгэйдик үлэлииллэр. Ол иһин мин бу кинилэр үлэлэрин улаханнык биһириибин. Быһыыба ити хотон ити теплица диэн токуйдуохха сөп. Оттон кафе ду банкетный зал дуу кыйын буолбат тоҕо дьиэтин ити ити түп производственная зона диэн. Именно итини производство буолуохтаах. Ити аттыгар Захар хотоно бар, хотон таһыгар кафе эмиэ көҥүллэммэт буолла. Биир өттүгэр Петрова мууча хотоно баар. Ону итини теплица тукуйдуохха уонна биир өттүгэр ити баарын Тихон Тихонович эппитэ дьонтон сүөһү тутан ким эрэ булан ону иннэ киллэриэххэ сөп. Банкетнай зал биһиэхэ хайан наада буолла олох. Тон кулуптаннахпытына ол кулуппут зала наһаа улаата Тым балыйдыл. Кулупка көҥүллэммэт. Тус-туспа банкетный зал. Наада. Тобу кыараас буолла. Кыараас буолла. Үтүө киэһэнэн. Этим хооту диэбитин да этэркээн Ити банкетный зал кырдьык наада, чахчы наада буолла хаһан эрэ реконструкциялаах балаҕаным уже кыараҕас уонна эппиэттээбэт. Билигин бары икки сүүстүү, үс сүүстүү киһилээх сыбаайбалары кинилэр оҥороллор. Онно ити биһи аттыбытыгар Аллахарда улахан гараж турар. Ити гараж туох буолуон сөп эбитэ буоллар. Уонна итиннэ өссө чугас үчүгэй баайы эмиэ Ити деполар хонтуораларын таһыгар эмиэ таас туора объект турар. Ити үчүгэй баайалар итилэри туоххара туһаа таһаарыха наада. Очон итинэн иһин арай ол оскуоланан связьтан көҥүллэнимиэ эбитэ дуу, көҥүллэнэр эбитэ дуу. Уонна туга этиэхпин сөбүй? Ити оҕолорум олороллорун быһыытынан Винокуров уулуссатыгар водопровод наада этэ. Итиннэ водопровод олох уох. Инньэ наһаа эрэйдэ оҕуруоттарын пока тутан олоробун, ону кинилэргэ водопровод киирэр буоллар арыйайаҕым көҕүрүө этиийэммин ити этии киллэрэбин. Аны үөһэ алааска да хайылыыр буоллум, инньэ кыаллыбат курдук буолан эрэ. Аны үрдүгэр водопроводтаахтар буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна тугу этэбиний? Оннуттан барыта этэҥҥэ үчүгэй быһыылаах мин икки-үс сыл антах кустааммын тугу да билбэт курдук ыалдьыт курдук кэлэн туралларым истээрибин. Оттон уруккаттан үчүгэйдик үлэлиир дьаһалта. Аны мэлдьэх буолбатах, барыта үчүгэй, көхтөөхтөр, онтуктара ордук үчүгэй. Урут наар бастакы миэстээх сылдьар буоларбыт билин иккискэ көспүт эбиппит, ол атыттар кыаҕырбыттара дуу диэхпин баҕарам. Уонна дьэ дьаһалта үлэтин, баһылык үлэтин биһириибин. Оттон ити водопровод олох эппиэттиир. Бу Апаана водопровода китай талтааллаах кыргыстаан оҥоһуллубута дьэ эргэрдэ. Ол иһин бу баһылтан биһиги эмиэ кыра-кыралаан кусок барытын биирдэ кыайбаппыт. Ол иһин кусок-кусок уларытаммыт пластиковай турба уларытан иһиннэ үлэни ыытыы хаалаары сылдьабыт. Бу магистральбытын быйыл хайдары оҥорбут киһитин токуйдуу сылдьабыт. Өрүстэн тахха магистральбытын. Вопрос Ити Чараҥ диэн туох түҥэтилиннэ квартал. Онно үс ыал баар итиннэ Мухна Саргылаана, Дармоновтар уонна Барабановтар бааллар дии. Ити ыаллар баллаана ити Чараҥҥа киирсэллэр дуу? Охто Решетникова уулуссала 16, 15, 15, 16, 17 диэннэр. Уонна баллаана Даша били Астрикаловскайдар бааллар дии. Ити түөрт ыал буоллаанан башы туспа государство курдуктар. Туох да кинилэргэ суол да көрүллүбэт, туох даҕаны водопровод этэ да барбаккын, гааһы киллэртэрбиттэрэ ити Саргылаанаҕа туох президент кэлэн киллэрбит буолан бар гаастан олох. Онтон то ол гаас да суох буолар итинэн. Хайда эрэ гына ити түөрт ыалы манна чараҥҥа кыайан холбонор да чараҥ туохха ончооно манна суолланан туохтанан уже былааҥҥа киирэн туора микрорайоҥҥа холбоһуйда водопровод тэгэлиэтэ бар благоустройство барар да буоллаҕына биону ишайдаабыттан. Бар ол да тиийэ Ол эмиэ баҕар көрүллэн истэҕинэн уже көрүллэн хайыы уонна киириэ уонна ийэм итини вопрос уонна этии ата администрация үлэтин биһириибин уонна туох нэһилиэнньэҕэ ити туохтааҕа этэбин эмиэ искусственное осеменение сылта сылаабия ыарахан вопрос ону ити туох үлэлииригэр туох эрэ күүстээх үлэ барыан наада Итиннэ бисэнэрдэ биһин би кыайан Ити өттүгэр бэйэбитин даҕайы тураллар, сүөһүбүт халлаанан элбиэх элбиэх этэ даҕаны ити өрүттэрэ тохтоон биэрэллэр ситэри улааппат. Захар Васильевич бэйэтин эрэ көрүнэн сөп, көрүнэр да буоллаҕына кини ким биир оҕустарынан дьиэлэннэххэ. Чараҥ кварталга ити ити дьиэлэргэ барыта түбэтилиннэ. Ити ити дьиэлэр турар боттугар ити холл буолар, ити боттугар эмиэ участоктар уже бэрилиннилэр. Это бэриллиэхтэрэ билигин. Уже барыта холбоон биир буолла, туспа деревня буолан бүттүбүт. Бүтүөххүт уже түбэтилиннэҕинэ. Ол аата итиннэ ити уотун үлэтин саҕалаабыппыт. Гааһыгар уотугар быйыл эмиэ үлэлэһиэхпит, төһө кыалларынан. Итин гаас бырайыагын оҥотторон бардаҕына барыта гаастана этиллитинэ. Онно суола эйиэ уже квартал буолла да оҥоһуллан киирэн барыахтаах буолар. Оттон искусственное осеменение это олох эппиэттин. Биһи осеменатордарбыт аккаастаан кэбистилэр, үлэлиэхтэрин баҕарбат буолааллар. Осеменатор наадаттан ити тыа хаһаайыстыбатын специалиһа олорор барытын билиитинэрэ буолар. Өттүс вопростар. Саргылана Даниловна, пожалуйста. Онно иккини тоҕус бени. Ити ыччат боппуруоһугар, ыччат лидера. Ыччат сылынан ити радиоҕа олох просто элбэхтик этэллэр. Хас биирдии нэһилиэккэ хайаан даҕаны ыччат баар буолуохтаах, ыччат түмсүүтэ баар буолуохтаах. Ону мин бу ыччат, биһи ыччат буола сылдьыбыппыт. Ыччат буолан биһи кимиэхэ да тугу да иһилээннээбэтэхпит, барытын бэйэбит оҥорор этибит. Онтон да мантан да тугу да хайаабакка ыччаты бэйэбит Маннык туохпутугар түмэр этибит, тардар этибит, кэлэн кэллэр кэлэн иһэллэр оннукка. Ол онно буоллаҕына ыччаттар була ыччат лидерэ хайаан да штаттаныахтаах, бэйэлэрэ инициативалаах буолуохтаахтар. Уонна бу именно нэһилиэккэ патриот буолуохтаахтар, уонна ол сайдыытыгар үлэлэһиэхтээхтэр. Ону буоллаҕына араас хабааннаах хайысхалаах үлэ барытыгар. Ону буолан мин биири этиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ ыччат лидердэр үлэлээтилэр. Ити Катюша наһаа өр үлэлээбитэ. Наташа үлэлиирдибитэ, Макаров үлэлиирдибитэ. Только буоллаҕына мин наар этэр этиим маннык этэ. Баһаалыста кинилэри практически үлэлэтиэххэ. Манна администрация үлэһитин курдук хонтуораҕа олохпокко диэн. Ага. Потому что кинилэр үлэлииллэрин тухары биирдэ даҕаны администрацияттан улаханнык таххыбатахтара. Арай ыччат буолар мероприятиетыгар биһи кинилэри кытта үлэлэһэр этибит. Мин санаабар олох оннук буолуохта. Урут комскомнар иһин олохтоох ыччаты төгүрүччү түмэн баран бастаан именно культурнай мероприятиеттан хаҕалаан иин киирэн бардахха, спорттан хаҕалаан киирэн бардахха, оччоҕуна ыччат түмсэр. Ол түмс түмэн түмэн баран Дьэ онтон ону-маны оҥоруохха наада бу маннык дии саныыбын. Оччоҕуна биирдэ онки граан суруйуута игин ол иһин олоруохтаахтар инньэ буолбут. Граны үлэлии да сылдьан суруйуохтарын сөп холобура. Наоборот өссө дьону элбэҕи мунньан баран өссө үчүгэй граннар игин үлэлэһиэхтэрин иһин сөп. Ол иһин мин олох ити ыччат лидерэ билигин талыллар да буоллаҕына олох практически спорду, культураны кытта уонна баар маннык Ыччат бөҕө оказывается баар эбит. Биһиэхэ кэлбэттэр. Мин ыччат, мин оттон эдэр үлэһиттэрим бэйэбит хайысхабытынан биһиги сөптөөх ыччаты муһабыт. Ыччат биһиэхэ биһиэхэ культураҕа сыһыаннаах ыччат элбэх. Холобура биһи кинилэри кытта үлэлэһэбит. Онтон онно сыһыана суох дьоннор онно уже хаалан хаалаллар. Ол ону кытта үлэлэһиэхтээх буолла холобура. Мин итини олох наһаа туруорсабын. Һэ, уонна буоллаҕына. Бу культура кинигэтэ мааҕын Евгений Геннадьевич сөпкө хайаабыта олох тахсан, бэлэмнэнэн баран сытар. Манна олорор дьоннор үксүлэрэ культура кинигэтигэр ахтыы суруйан олороллор. Уонна кэтэһэллэр. Батта, 14 сыллаах суруйбуттара. Ону буллаҕына барыта таххан бэлэмнэнэн турар. Ото быйыл буоллаҕына ити хайыы хатааппыт гынан баран быйыл наһаа кризис буолан хаччы кырдьык онно тиийбэтэҕэ. Но быйыл тиийиэ диэн эрэннэрэллэр уонна тиийиэхтээх уонна тахсыахтаах бу кинигэ. Мин санаабар саас таһаарыах саас таһаарарбыт буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Потому что нэһилиэк 205 сылыгар культура кинигэтэ таххара бу олох улахан сүдү туох буолуо этэ. Туох буоларый ол? Клад. Вот именно. Водопровод Ильи Егоровича Винокурова уулуссаҕа. Мин иллэрээ аһылычча сылдьыбытым. Һэ, хаҥа көһөн киирэллэр дьон элбээн эрдэҕинэ былырыын эмиэ сылдьыбытым. Ити Любовь Павловналаҕына миигин Водопровод бу манна кэлэммин кимнээххэ эмиэ эппитим. Сурук биэрбиппит быһылаах өссө. Бу биэрбэтэхпит. Ону буоллаҕына кинилэр буоллаҕына мин эппитим бу хаччы хомуйт барахсабыт барахсан диэбитим. Онно Любовь Павловна үлэһэн испитэ уже. Онно хорохтор буоллаҕына онно олорор дьоннор ситэри өйдөөннөр кинилэргэ туохтаабатахтара. Утары барбатахтара водопроводка уонна уот освещениеҕа. Ага. Аны была эти освещение, Анна Ивановна, освещение пока айана илигин диэн үчүгэй баатык этте кырдьык иена илик. Той тиргин буоллаана Петр Спиридонович хаҥа дьылына олох иллэҥэ суох этэ. Но кини тымныы баҕайы күҥҥэ ханнык эрэ уулуссаҕа баран аха уот ыйыы туран били тымныы буолан туга кырыыран, остуолбата кырыыран, куоктита төлө баран сууллан илиитин өлөрбүтэ. Ол иһин ана олох тымныыга олох тахсыбаппын диэбитэ матта ол иһин дьэ итинник. Маны иитэ маннык улахан баат иһэн бара сылдьар, билигин да иһэн бара сылдьар. Вот. Онон иһин биир ыйыаҕа. Справкалаһан ити бэйэм үллэһиттим. Атын электрик суох. Харыстыыбын итиллэххэ талааннаах киһи ол иһин харыстыыбын. Озерный кварталга киирэбин. Озерный кварталга 200 дьиэ тутуллуохтаах диэтэ ити сөпкө этэр тоҕо этэргин быйыл былааҥҥа төһөмө сылы быһа эппиттэрэ администрацияла Юрий Кензевич Туттум бачча бачча киириэхтээх, бачча киириэхтээх былааммытын толорботохпутуна оннук буолар маннык үөһэттэн. Конечно, по шишке дают былаайыт да. Ону буоллаҕына быйыл 200 дии киириэхтээх ити наһаа улахан норма дии. Ол буоллаҕына мин маннык дии саныыбын. Оттон ол программаҕа маннык диэн бэйэтигэр соруктаах эбит. Мин билистим илиннээтим. Бу ыал манна учаастагар именно бу периодка туттубата учаастагын баҕалаах эбилин туттар киһиэхэ биэриҥ диэн. Ол онно программа бэйэтигэр ыйылла сылдьар эбит сөп. Ол иһин ол программанан мин ыйыталаһан бараммын холобура земляларга иин киирэ сырыттым ииннээтим. Потому что сразу дьиэ туттар киһи баар. Холобура быйыл сайын баҕарар. Ону буоллаҕына кини буоллаҕына наһаа үчүгэйдик чэчиргэ Били эттин диэт 490 киһи уһаайба биэрбиттэр уонна Чэчиргэ миэстэ ылан истэ. Э уһаайба. Ону буоллаҕына ол онно холобура ылбыт киһи ата ол кини бэйэтэ ииминнэ баран кэпсэтэн эн мин эн тутуох буоллаххына пока э мин уһаайбабын эйиэхэ биэрэбин кэнники туттаар зато кини уһаайбата ол хаалбат уһаайбаланар была Чэчиргэ мин була манна туттум былааны толорум диэн Озернайга мин былаан толоруругар үлэлэһэммин мин дьиэ туттабын диэн. Ону ол киһи сөбүлэһиэн сөп буоллаа дии. Ол оннук вариант киирсиэн сөптө. Оттон оннук вариант киирсиэн сөп, оннук варианынан бара турабыт. Баҕалаах дьоннор бэйэлэрэ тастаан буолтара баһаалта тастасыннар. Ким да Мин оннук предложение киллэрэбин, ол онон үлэлэһиэххэ сөп буоллаа диччэҕинэ. Уонна оттон биһиги нэһилиэкпит, конечно, биллэр-көстөр үлэлээх, ханна да бардарбыт биһигини бүлүллэр, өйүүллэр, хайгыыллар. Уонна ити наһаа элбэх мероприятиелар ыытылыннылар, иһин диэтэххэ, төрдүттэн төбөтүттэн иһин биир ити общественнай тэрээһиннэр иһин биир культура үлэһититтэн таххар. Холобура, общественноһы муһаммыт биһиги ити үчүгэй тэрээһиннэри ыытабыт, ону мин олох аһаҕастык этэбин, тэрээһиннэргэ сылдьан, сылдьыбыт дьоннор бары хайгыыллар, сөбүлүүллэр, онон Дьэ, бары бииргэ буолуоххайыҥ, өссө хайдыаххайыҥ, турунуоххайыҥ, нэһилиэкпит 205 сыла буолар, ол онно үрдээҕин үчүгэйдик бары активнайдык кыттыаххайыҥ. Бу буолаары турар хүлбэ биир чыһылаҕа сыл бастыҥнара түмүгэ кыскааҕа буолар, онно кэлээриҥ, ким бастыырый, ким үчүгэй түмүктээх тахсарын, ыйын баран тириһиргээн баран көрөөрүҥ уонна үлэбитин, уопсай үлэни барытын биһириибит. Болҕомтоҕо тиһин баһыылар. Баһыыба. Өссө ким боппуруостааҕый, этэрдээҕий? Баҕаста. Бастатан туран, туох диэххэ Ити бу республика үрдүнэн туруорсан бу дамба оҥоһуллубута бу граб биэрэгэ уонна бу Аппааныга ууга барар диэннэр туох оҥорбуттара кырдьык үчүгэй. Ол гынан баран Күөллэрбит олох ыраастаммакка тураллар. Бу күһүн ыламмыт уу куттарабыт даҕаны бу бөхпүт-сахпыт барыта күөл анныгар онно иҥэн хаалан хаалар. Онон хайда эрэ гынан саас тугун аһан биэрэн, даамбатын аһан биэрэн, күөллэри барытын суккур олох барытынан тахтуохха Сайгыр гына. Короче. Кыһыл деревнялар ким эттини Новнович күлбүт ола уолла диэбитэ. Ола биир даҕаны грамм да уубут суох буолла диэн. Мантан саас хантан ууланнарбыт эбитэ буолла диэн үнүрүн туохтаан эрэрэ. Онтон уонна буола бу Никитий Валерьевич эйиэхэ боппуруостаахпын бу Манна эр дьоннор олороллор, бары саалаах буолуохтаахтар, онно тугу разрешениены уһатары хайдах туох туохтааҕын быһааран биэрэрим буоллар. МПС дии тугу этэллэр этэ. Блин, ты именно Распределительная система хлора, блин, МВД структураттан таххан бэйэтэ нас гвардия толуйдайы. Ити уже биһиттэн зависимай олох тэрилтэ буолла, организация буолла ета. Кинилэр бэйэлэр туспа хотонноохтор, бэйэлэрэ туспаттан изменение баата киирбитэ. Ону эмиэ ити приемка, документация приемкатын чисто ортонан ФС через оҥороллор диэн. Онно ити урукку ирдэниллэр же докуменнар иһин биир паспорт гытын, охор билиэккитин, сааҕыт докуменнарын МПЦ-га тиийэҥҥит онно личный кабинет арыттараҥҥыт ол через барытын копиялатан онон ытыахтын наада. Интернет нөҥүө оҥоһуллар диэн. Тэннэ били дьоннор аллаха ыарырҕаталлар, конечно. Били хатаабаппыт диэн. Олор мин биир бэйэмнэ баши тиийинэн хасыһан көрө илик билбэппин даҕаны. Онтон ардах тустаах үлэһиттэр бааллар, олор көмөлөһүөхтээхтэр. Эһиги кэлэн боппуруоскутугар специально хамнас ылыганан олорор дьоннор бааллар. Кэлэн ыйан кэрдэн көмөлөһөн биэриэхтээхтэр. Упрощенный вариант диэн Онтон, блин, ити МФЦ-ны эмиэ хас эрэ киһи обращениелаах буолтаах инде барыта ити эмиэ ахсааннаах буолтаах буолар хас эрэ. Улахан упрощенный вариант диэн ол. Через барыта МФЦ оҥоһуллар буолла. Көҥүл эмиэ саа көҥүлүн уһатыыгын барыта ол через барыттаах. А так именно миэхэ кэлэҥҥит били бу заявка биэрдибит диэтэххитинэ ылырыы систематыгар кэллэххитинэ кинилэр били рапорт кумаатын биэрэллэр дии. Кэлин мин иһитинэ именно на хранение, ношение саалар документарын биир курдук көрүөхтээхпин. Условия хранения. Сейфлаах туһуохтуйун. Саалары улаана эмэ кэлэн батын сибири гыналлар, тоҕо этэргин элбэх баа туох тахтыбыта, били саа уоһун эгинин эргэ саа уостарыгар им уларытыы игин. Эти барыта категорически бобуллар. Хобура ымсы саалар били эгин урукку саалар Бадарааҥҥа иһин түһэрэн баран ытаннар иһин уостара иһин үллэн хаалар мытайы. Итилэри иһин чапчыан оҥорооһуун или уостарын үллүбүтүн быһааһын иһин барыта бобуллар. Билигин оннук тутулуннаххына этэргэ оҕолуман дьыала этэриллэр хараазы. Онон кутталлаах. Аны саа туох эмэтэ буолла түгэнигэр лучше сразу миэхэ звоннаан ыйыталаһыахха наада, алдьанар түгэнигэр эмиэ, приклад алдьанар түгэнигэр эмиэ хайдаҕый тугуй диэн. Билигин ити олох барыта кутталлаах. Биһиэхэ эмиэ манна саа булуллан турар, сокуоннай оһох илдьэ сылдьаһын, онно уолун дьыл эмиэ тэриллэн турар диэххэ. Нарезной хааны киһиэхэ улассыыгын олох бобуллар холобура. Нарезной да буолбакка, боростуой дров хааны эмиэ уластаххына эмиэ олох бобуллар. Эмиэ сөптөөх статьялар баалар, онон именно мировой судка көрүллэммит решение прав буолуоххутун сөп. Разрешение ол водительское удостоверение быһаллар быттах олора аргылаан көсөхтөрүнэ. Ол курдук эмиэ быһыы тахтар. Кылгас кэмҥэ холобура балтараа сыл. Дамба округар эппиттиир дамбалар диэн. Дамба хата көрөн иһэр дамбата буотах. Улуус да улуус балаасыта турар дамба. Былырын былырын саас арыйарбытыгар бэйэбит эппиэтинэспитигэр арыйбыппыт. Улуус дьаһалтата көҥүл биэрбэтэ арыйарга. Бэйэбит эппиэтинэһи бэйэбэр ылабын диэммин улуус баһылыгар тылбын биэрэммин арыйтарбытым. Онон киһи маннык манньаны таба туппата. Холобура арыйа эрдэ арыйтаран кэлбит буоллахха уу кэлбит буоллун, биир эмэ дьиэни ууллун, мин төбөм көтө-көтө барыахтаах этэ. Ол иһин маннык киһи маннык манньаны көрөр. Бу билин кэллэ мантан аны түһүөҕэ эбэтэр бу кэлэн баран кыратык уонча сантиметр биллэн баран түһүөҕэ диэн Сыл аайы былырыыҥҥыттан урукку сылларга бэлиэтээбэккэ хаалбыт. Былырыыҥҥыттан Евгений Геннадьевичтаах Герман Герасимович уже бачча чыгылы бачча кэлэр, бачча кэлэр, бачча кэллэ, бачча барар эбит бэлиэтэнэн эрэллэр. Дьиҥинэн уруккуттан бэлиэтэниэххэ баар. Ол иһин бу бачча чыылаа баччуу кэлэн баран хассыҥытыгар уһаттыбытар биллэн бар төттөрү барыа диэн гарантияны ким да биэрбэт. Баар өссө кэлиэ ханна эрэ харыы буоллаҕа. Ол кэллэҕинэ дьиэлэрэ ууллуоҕа. Онтон не бисмир арыйыахпыт. Ону арыйаргыттан бу вопроһу онно туохутур улус отчуоту буллаҕына онно туруораргыт буоллар. Да, банарыы. Вообще шлюз оҥороон боппуруоһа Эттим неприятно симиттэн документацията оҥоһуллубута. Александр Егоровна эттэ экспертиза куоракка биэрээри документ бэлэмниэһи дьэбит диэн. Ол экспертизаланнаҕына хайаатаҕына дьэ хаччык аны ханнык программаҕа киллэрээһиҥҥэ үлэ барар. Федеральныйга киллэрэ сатыыбыт дуу, көмөлөөммүт улууһу кытта республиканскай ханнык эрэ программанан хаччы көтөттөрө сатыыбыт дуу. Оттон дьэ хаччы көрүллэр ол кэнниттэн дьэ тутуута барар. Ата проегар ол өттүгэр ол өттүгэр кэмирэ шлюз баар. Бетоннай улахан шлюзтар бааллар. Оттон маннык арыллар автоматически. Бу быйыл Илья Егорович юбилейын үгэстэн манна правительство кэлэн памятнигар сибэкки уурбутун аһа биэрэллэр. Тоҕо диэтэххинэ элбэх киһи эбии билиитин эмиэ биллэ иһиттилэр эҥин бэйэлэрэ аахтылар, правительствобыт тиһиттэ. Сөбүти традиция эмиэ халҕанара буоллар диэн баҕаһына бар. Иккиһинэн 2019 сылга манна олоҥхо ыһыаҕа буолуо дии. Ол олоҥхо ыһыаҕар бу ыһыаҕа буоларыгар итиннэ улахан ханнык эрэ комплекс тутуллуоҕа. Ол комплекс тутулла илигинэ диэн ити этии быһыытынан этэбин. Манна Александр Дьяконов диэн уолу кытары кэпсэппиппэр аты иһиттэн атын дойдуттан кэлбит дьоннор дьоннору мин экскурсияҕа илдьэ сылдьабын диир. Аны илин эҥээргэ илдьэргэ суоллара уустук. Хаҥалас диэки кинилэр олох барыахтарын баҕарбаттар, тоҕо диэтэххинэ нарыта барыта сайдыы таас дьиэ эҥин онон наһаа интэриэһиргээбэттэр, Европа курдук диэннэр. Онтон бу хаҕа тыыннаах өттүтэ бу эһиги эрэ бааргыт. Онон эһиэхэ эрэ аҕалаһатыыбын диэн ол Александр Дьяконов этэр. Бу Нам улууһугар. Ол гынан баран манна көрдөрөр объектар битикирдик аҕыйахтар диэн. Ол көрдөрөр объектарга кинилэр туристар бэйэлэри интириэһиргииллэр. Хайда билигин баһаҕалар олороллоруй диэн. Урут хайдах олорбуттарый? Ол историятын эҥин билэ сатыыллар эбит. Илиилэринэн, атахтарынан тутан-хабан көрөн. Онон ити урукку баҕа санаабыт баар этэ батта итиннэ балыйа диэки ханна эрэ бу хайылык кимиэхэ эрэ эппиэтинэстээх киһиэхэ хайылыгы тутан биэрэн бу манна ити пусть воскресный день диэн курдук ынахтаах, куоскалаах, сүөһүлээх эҥин манна сайылыгы туристический центр курдук ити 19 сыл иннитинэ оҥорон кэбиһэрбит буолла. Биһиги итиннэ уже тардыылаах буолабыт. Оччоҕуна онно көрө таарыйалар бу таарыйа бу музейга эмиэ таарыйан ааһыахтарын сөп этэ. Ол аата биһиги итинник схемабытын уже оҥоруохпутун сөп. Онтон үсүһүнэн этиэхпин баҕарабын бу администрация дьыалата эмиэ буолуо. Тоҕо диэтэххинэ ити ааспыкка чааһынай кэпсэтиигэ эмиэ сэрэппитим, эппитим. Ити билиҥҥи ньыманы билиҥҥи ити котеллары киллэрэ сатыыбыт дии. Ити биһиэхэ атыылыылларыгар, во-первых, сыыһа атыылаабыттар. Биһиги объеммутун ааҕан көрөммүт атыылаһабыт кинилэртэн. Оттон кинилэр бу хака сиринэн расчеттаммыта, онон эһиги площадкытыгар сөп түбэһиэхтээх диэннэр атыылаабыттара онтулара ити сөп түбэспэккэ биһиги ити ночооккоҕо көрүстүбүт дии. Ол аата ити туоҕу правительство эмиэ контролгар ылыахтааҕа буолуо. Сөпкө туруорбуттар да суох ити ЖКХ министерствотынан по объемам, по площади расчет этих котлов. Аны иккиһинэ иһитинтибит экономиялыыр. Ол, ол оннутугар билигин биһиги Лена Газка алталыы аҕыстыы тыһыынчаны төлүү олоробут. Техосмотр диэнини. Сөп, ити хаҥа котелларбытыгар. Сылгы аҕыстыы тыһыынча диэн наһаа улахан. Аны заявление биэрэҥҥин эн ону төлөөмүөххүн сөп диэн буолар. Аны онно аны газовая безопасность диэн баар. Баар буолан хаалар. Оччоҕуна ким да көрбөт буоллаҕына, атын киһиэхэ кимиэхэ эрэ көрдөрөр буоллахпына, аны хайдах ол эксплуатацията буоларый диэн. Онон ити эмиэ мен санаабар улахан вопрос бүттэ. Чэһитинэн бүтэрэн буолбаччаҕына. Оттон бу администрация биһиги нэһилиэкпит администрацията үлэтин ис-иһиттэн билэн бииргэ үлэлэһэр буоламмын бу биһиги нэһилиэкпит сайдыытыгар үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Онон туох диэн этэ? Биһириибин, үлэтин биһириибин диэн. Сэрэ биир икки икки киһини истэн баран түмүктүүбүт дьэ ким этэрий? Мин тугу ыйытаарыгым ити суол оҥоһута туох грунтовой подсыпка оҥороллор диирбиттэр. Ити холобура сахалыы аты иһин оҥороллор дуу или бу деревня иһинээҕи оҥорго дуу? Ханнык суол? Бу баар эттим Озерный кварталга арҕаат Хитирэн биэрэллэр. Онтон деревня иһигэр оҥоһуллар көрүллүбэт да. Абырахтааһын суох. Деревня иһигэр планово кыра-кыралаан деревня биирдии уулуссаны ремоннуубут. Быйыл ити манна Паныга молодежкаҕа оҥорбуппут, Кыһылга оҥорбуппут биир уулуссаны, Грабка биир уулуссаны. Грабка биир уулусса диэн буолта онно уулусса оҥоробут диэн Пионерская уулусса оҥоробут диэн диамант. Ууну хаас ыыталлар дии. Ол ыытарга арыйда эрдэ ыыталлар буолар. Наһаа хойутаан ыыталлар. Водопровод да. Онно тохтохпун наада. Дьон улахан Ити водопровод уута барара халаан уута кэлэриттэн барарыттан өлүтүттэн муус устан ааһарыттан иһин. Муус устан ааспытыттан биирдэ эрэ биһиги ноҕуспутун киллэрэбит. Муус адьата ааһыаҕа диэн. Ол иһин онтон тутулуктаах эмиэ. Аты иһиргэ бу тоқобуна ары биһэн эрэ хойуппай. Бырастыгын нөмеркөппүн бу 16 сылга Нам улууһугар аан бастаан биһиэхэ Аппааныга холбоммута буолуо. Атын нэһилиэктэргэ холбоно илигинэ. Дмитрий Иванович кэнниттэн түмүктүөхпүнэ. Үтүө күнүнэн мунньах кыттыылаахчылар кыттыылаахтара. Аты биһи ааспыт бу 2016 сылга нэһилиэк администрациятын чуолаан Иннокентий Викторовтар бииргэ үлэлэһэн кэллибит хас да хайысханан. Онтон биир улахан суолталаах мин санаабар озерный кварталга туһунан школа саад боппуруоһа этэ. Ол боппуруос кытта салгыы үлэһэр инибит диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Нэһилиэнньэ да ону өйүөн сөп. Ол курдук итиннэ тыл кэҥиибит 200 ыал киирдэҕинэ отон кэҥээн ити үксэ атын нэһилиэнньэттэн кэлэн туттан эрэллэр. Олохтоохтортон туттуу эмиэ баар гынан баран, атын нэһилиэнньэттэн эмиэ балайда киһи кэлэн эрэ, атын нэһилиэктэртэн, оройуон кииниттэн эмиэ. Онон кэҥээһин син биир таххы, онон ити перспективный вопроска оттон биһиттэн тутулуктаах көмөлөөн оҥоруохпутун наада. Иккиһинэн, вот эти интернет пристроя тутулунна гынан баран, вот эти улуус үбэ иннэ эбэтэр республика бюджетиттэн халгыы үбүлэннэҕин эрэ ити кыаллар. Ол курдук ис барааныгар электричествота уута-хаара отоплениета наһаа улахан оһуоҕа биир син биир оскуола иннэ үп көрүллүбэт. Онон итиннэ эмиэ үлэлэһиэхпитин наада. Улууска туруорса, оннуттан Юрий Кентьевич опыттаах биир биллэр салайааччы тыла-өһө тиийэрэ биһиэхэ күүс-көмө буолуо этэ диэн. Үсүһүнэн бу хаалаан эрэр особенно актуальнай билигин бу оҕо үлэҕэ сыстыытын боппуруоһа хаҥа министр Ольга Васильева эмиэ ылсан эрэр. Билигин бу бүтэһик сигналлар кэллилэр, ол курдук итини законодательно уларытан тутуу боппуруоһа билигин улахан кэпсэтиигэ бара турар Россия уровенигэр. Оттон министр эппит тылыгар туруохтаах, онон ити сыҕарыйыылар буолуохтара диэн, онно бэлэмнэниэхпитин наада. Онон сиэттэрэн ити саҕаланан эрэр тумаччалааҕарын боппуруоһун эмиэ Юрий Никитичтиин салгыы министерственэн иһин үлэлиэхпитин наада. Бу кэлбит 2017 сылга туох эрэ результат баар буолар буоллар диэн бэлэмнэниэхпитин наада. Ол курдук тути бэйэҕит көрө сылдьаҕыт. Билиҥҥи сокуоннарга оҕону мээнэ үлэлэтии улаханнык хаарчахтанан турар. Онон вопрос оннуттан сыҕарыйдаҕына биһи бэлэм буолуо баар ыйын боппуруоһа күүскэ туруорсаммыт олоххо кэлэрдэхпинэ ити боппуруостар оттон бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Онон дальше бииргэ үлэлиэхпит диэн уонна ити боппуруостары иккилинчи сылга өссө күүскэ салгыахпыт диэн эрэнэн туран бу биһиги администрациябыт үлэтин-хамнаһын биһириибит. Эппиккин школа саатымна ити лааҕыр тутуутугар иһин бир дальше үлэ үлэ барыаҕа. Мин манныгы ыйытаарынабын. Биһиги бу Арҕаа уулусса 50 лет Победы уулусса аан бастаан кэллэхпитинэ ити наһаа кыраһыабай уулусса этэ. Аллара өттүбүт бүтүннүү уу сарсыарда аайы иннэ тахсан хабаарап кустуур этэ. Билигин буоллаҕына вообще олох кууран хатан хаалла. Антуран ити икки өттүбүтүгэр аллаха улахан гаражтар тутулуннулар. Уоннуу туонналаах массыыналар күн аайы кэлии барыы. Биһин олох буорунан көмөн эрэллэр. Ити хаары айылҕабын харыстыыбын ахан олордубут оппун маспын. Ону буоллаҕына туох дьин Владик биир сыл иллэрэ хайын этэ дуо? Ыаллартан биирдии тыһыынчаны хомуйбута биһиэхэ кыһыл кумах кутабын диэн. Ону дьэ үөрэ-көтө кыдьык кыһыл кумах бу наа быыла суох диэммит сөбүлэһэммит биэрбиппит. Онон куппата ол тухары. Аны быйыл Москваҕа ити былырыын ити бу быйыл кутулунна дии Евгения Геннадьевичтаҕына. Быйыл мин баран кэпсэтэ сырыттым. Биһиэхэ быйыл кыаллар дуо ити кумахпыт хаһан хачча хомуйбутун кутаҕын дуу диэбитим. Ол ол хаччыбыт уже суох, погрузчика төлөөбүппүт. Ол погрузчик биһиэхэ туох куппутай? Хэп аны онно кутуллубут ол суолга диибит биһи холобура ону онно администрация хаччы көрбүтэ. Бу иһи улуусаҕытыгар көрүллүбэт көрбөттөр дьоно. Этиэхпин баҕарарым биһи улууса миитинэн хайыахытын наада эбит. Ити ыаллар бары стратайдыыллар иннэ. Хаатар чараас соҕустук айах массыынаны куталлар тэҥнииллэрэ буоллар төһөлөөх абыраллаах буолуот. Биир боппуруоһум ити уонна иккиһин буоллаҕына били баһаар диэтибит дьэ быйыл кыдьы баһаарын элбэх күһүн искраҕа отоннуу тахсан бараммын киһи көрөн турдаҕына онтон мантан эмискэ буруо тахсан кэлэр киһи куттанар. Ону холобура ити биһи алааспыт диэки бу кыдьы Мариялаах алаастарынан ити биһи. Алааспытын олох бүтүннүү уоттаатылар дииллэр. Биэ оттуур сирбит вообще оттоммот буолбут эйэ. Ону мин кимтэн хайдах ирдээн ылабыный, ирдэһэбиний диэбиппин. Урут эмиэ умата сылдьыбыттара, туох баар сирин аһа туга барыта умайбыта, уута туга барыта туохтаан уолан бүтүн дулҕа буолан хаалбыта. Аны быйыл буола вообще эмиэ ойуура бүтүннүү умайбыт дииллэр уонна сирин бүтүннүү хордон кэбиспиттэр дииллэр, суолун иһин бардым. Мин бу сирбэр нолуокпун төлүүбүн, оттуохтаахпын, отум тиийбэт, хайдах гынамый бу сирбин, кимтэн ирдээн барабыный? Ону үбэлээн эрэ бараста. Ити 50 лет победыттан кумах кутааһыныттан үлэ бүтэн көрүөхпүт. Оттон киинэтэ быйылгы былааҥҥа оһуох этэ. Онтон тугу эрэ токуйдаан кутаатыахпыт. Оттон ити ходуһа ойуурга баһаарга Оттон бастакытынан Бастаан баһаардар саҕаламмыттара буруйдааҕы хайаан да буламмыт эппиэтинэскэ тардыахпыт диэн буолбута. Лесхозтар даҕаны бу МВД да линиятынан көрдөөбүттэрэ. Кими да булбатылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ ити икки улахан баһаардарга эппиэттээх киһи суох. Ото ол ходуһа ортотунан хоруппуттара үүннээбиттэрэ туотта хайыахпытый. Вынужденная мера буолла. Баһаар дальше барбатын диэн. Билбэтим оттон лесхозка барабын ыйытан көрөр лесхозтар туох сектора эбитэ буолла. Искрэ дьоно маппыттар диэн биллибит. Ох, кэнники олор утах чыллааны. Кэнники Искралар ити искра баһаарыгар онно баар диилэр. Бу биһик түгэ манна аллараа баһаарга туспут киме билбэккэ хаалла. Утары уотун ити барыта лесхозтаргыт уонна Якут авиа лес диэн бары Туруктаахтар 5 уолу мин уоттуу сылдьар уолаттартан ииттим. Эдуард диэн буолан бу биһиэ кэлбит үрдүнэн уот анньа турар. Эн дьиэҕэр сиэтэххэ баҕарбат буолаххына мин анньабын дииллэр. Олор буола бары, бары, бары бэһиэн үрдүк үөрэхтээхтэр. Түһүйэн лесхоз, МЧС уонна туох диэн экология иин диэн бары үрдүк үөрэхтээх уонна ол оннук бары маннык көрсүллүө. Бөртөлүөттэн кэлэн түспүттэрэ сразу Эрэһиинэ тутан баран манна хааман баран уоттаабыттар. Киһи эппитин үрдүнэ. Онон биллэр кимнэ уоттаабыттар идигинэ. Утары уот ыытабыт диэн ааттаан Оттон бу Герман Герасимович биир күн кэлэн эппитэ. Тохтото атыыбыт охсо ыстым диэбитэ. Хайдах буолабыт утары уот ыытаҕыт диэн. Тыылын көрбөккүт расчеттаабаккыт диэн. Ити туохтар ити авиа туохтар авиа туохтар Оннук, оннук кырдьык баар, кинилэр сирдэрэ уотах кинилэр улаханнык харыстыы сатаабаттар. Бу уолаттар киирэн, киирэммит биһи илиибитинэн онон-манан ыстаран умулларбыппытын кэннэ олохтон да кыһамматтар таһынан булуктаан баран уоту ыытааһыннар. Кинилэрин умулларыахтарын оттон улаханнык баҕарбаттар буоллаах, улахан сиринэн ылан бараннар умуллаттан хайыы тыкыахпыт суох биһи. Улахан баһаар оннугар умулларабыт кыайабыт дииллэр. Оттон кыра баһаардары, конечно, оттон биһи бу уолаттар ДБК уолаттар эрдэ умуллараллар. Онон хороҕор эрдэ умуллардахтарына, ону биир суукканы умуллардахтарына хачча таба хаалаллар. Ону биир умуллара сылдьаллар бу уолаттар. Уһун күһүнү быһа улахан баһаардарга барытыгар биир күн көтүппэккэ сырыттылар. Уонна нэһилиэнньэ эмиэ сырыттылар оннук. Оннук оннук баарынан баараха. Хөптөөх кэпсэтии буолла. Биир сыана биһириибит диэтинэн киирбитинэн үөстээнтон биһириибит диэҥэ ким сөбүлэһэр куоластан көрдөрүм аһаста. Сөп утары ох туттуммут ох баһыыбаларын билигин түмүк тыл Юрий Никитич баһылык этиэҕэ кырдык кэтэһэн эрэ бунааллаахтара этиэҕэ. Биир дойдулаахтарым улахан махтал үлэбитин сүүрдүк ханыылаабыккытыгар. Тымы маннык биллэрии быһыытынан маннык бу сыл кулун бастакы күнүттэн приватизация босхо приватизация бүтэр. Ити муниципальнай, иһин государственнай дьиэлэргэ олорор дьоннор баар буолуохтарына, онно дьоннордоох буолуоххутун турга тиэрдин. С первого, ну, с 1 марта 2017 года приватизация становится платной. Ити бастакыта. Иккиһинэн буоллаҕына, бары бэркэ билэбит, бу олунньу бастакы күнүттэн дальневосточный гектар бүтүн үһүс этаба киирэр. Бүтүн Россия үрдүнэн хантан баҕарар биһиэхэ заявление ыытыахтарын сөп буолар. Биһиэхэ наһаа элбэх киһи 400 хас киһиэхэ уведомление. 454 ки уведомление ыла биэрэннэр алта ый просрочкалаппыттара. Алта ый иһигэр сирбитин оҥотторуохпут диэн. 454 киһи. Ол дьоннор билиҥҥээҕи бу сирдэрин оҥотторбокко хамсаан таһаарбакка сылдьаллар. Онно дьоннор билэр булхата баһаас тылыннар бээтин бу февраль ыйга алта ыйдара бүтэр. Кыра хаалан баһаас хамыны таарыахпытын итиннэ. Билигин как бы хаһайнаах курдук көстөн турар. Онтон с 1 февраля алта ыйдар туолла даҕаны арыллаҕына махайан хаалар ким баҕарар заявление биэриэн сөп буолар. Ону ити уведомлениелаах дьоннорбутун олох сатыахпытын наада бары көмөлөөн. Аны хата өрүн нэһилиэккэ тыһыынча үс хадыбааны үс тыһыынча 15 киһи бар диэтим диэтим бытты. Онтон 300 киһитэ постоянно олороллор на прописка тоһохтор. Ол иһин биһи постоянно манна стат данныйга икки тыһыынча сэттэ сүүстэн тахса буолан көстүбүт. Үс тыһыынчаттан таҕыстыбыт, биһиэхэ манна администрация эбии штат баар буолар. Бюджеппитигэр эбии хаччы кэлэр. Баһаалыста прописка эмиэ үлэлиэххэ ыҥыра бар көмөлөөн. Тымыратыгар бюджекка хаччы кэллэҕинэ барытыгар барар буолар хаччы благоустройство буолун, туох буолун барытыгар. 300 киһи манна олороллор, постоянно үлэлииллэр, хамныыллар, прописка да оһохтор. Екатерина Сергеевна специально анализ оҥорон дьоннорун барытын испиэһэк баар биһиэхэ. Ну, бу дьоннорбутун пропискаларбыт буоллар, бу нэһилиэккэ туһалаах дьыала буолуо этэ. Аны дежурный кварталга дьиэ тутууна эттибит. Аны финалы хапка эттэ. Арыгы атылыыр точкалары, таксилары соҕотох дьаһалта, соҕотох общественный совет, соҕотох участковай кыайбат дьыалалар. Тиис товары дьэ манна көмүөл күүһэ, норуот күүһэ диэн. Тиис товары көмөлөөтөхпүтүнэ буолуохпуна биирдэрэ кыайыахпыт. Онон оттон ити Анна Федоровна Грыта кыттыһабын бары давайте бары бииргэ буоламмыт тураммыт бу дьаат буоларын бары билэбит дьэ. Буортулааҕын бары билэбит. Ол ким эрэ кимиэхэ эрэ биир киһиэхэ, икки киһиэхэ өскө киириэхпит диэн куттаммаккабыт бу боппуруоска туруоххайыҥ эрэ. Диэн уонна бу тохсунньу бастакы күнүттэн детсадка, детсадка былырыыҥҥыттан киирбитэ. Школаҕа первый класска электроннай сурутуу буолла. Кумааҕынан заявлениены ким да ылбат. С 3 января портал үлэлии турар. Ким баҕарар заявление биэрэсин. Гимназияҕа бион миэстэ бион икки оҕону ыллылар. США один бион миэстэҕэ бион оҕону ыллылар. Хаамай элбэх бастакы туолла Нам улууһугар биһи биир дойдулаахпыт. Рожина Марианна Дмитриевна кылааһа. Первый Б класс США один этиде. Ол олох сразу туолбут. 3 ноября, января туолбут. Биһи школабыта бүгүн күҥҥэ биир да заявление суох. Бу биһи төрөппүттэргэ тиэрдибэккэ сылдьыбыт дуу, дьон билбэтиттэн дуу хайда эбитэ. Биири били күһүн даҕаны биэриэхпит иһин дьэ курдук эбит буолан ааттан эбитэ дуу. Онон оннук буолбатах түргэнник бу февраль бастакы этаба до февраля февральтан иккис этап. Онон баһаалыста дьоммутугар тиэрдиэхэйин первый класска киирэр оҕолоох дьоннор бу школа админ диэн бар. Школа ыллахтарына ол төрөппүттэргэ көмөлөһөн биэрэр эбээһинэстээх киһи баар. Баар Дмитрий Иванович. Киллэрэргэ, заявление киллэрэргэ. Админ бар буолуохтаах школа. Онон ити вопроска первый класска киирэр оҕолоох дьоннорго тиэрдиэхтин да ити вопрос заявление электронный. Письменное заявление билиниллибэт буолар. Оттон ити миэхэ Протопопов Олег Николаевич баһылыкта полнешкалар эппитин этэбит. Бумажный вариант заявления ылыллыбат диэбит. Севаны былырыыҥҥыттан биһиттэн бу поселение уровениттан гражданскай оборона чыыс полномочий ылбыттара. Быйылгыттан свалкабытын ыллылар. Аны с 1 января ыллар сир сири кытта үлэлии полномочия ылбыт. Сири биһи баарба буолду с 1 января. Улуус таһымыгар баараллар. Онтон бу урукку Уведомлениелаах дьоннор кытта биһир үлэхпит землесителлери барытын улууска лаара сылдьаллар. Онон мир билим механизмы токуйдунаа дии. Хас биирдии киһи сир көрдөөн улуус баһылыгар заявление хоруйдаҕына улуус баһылыга атын тугу да гыммат буолар. Сир заявлениетын эрэ көрө олоруо манна. Аренда договорун баттыырыгар аренда тугун эрэ онно эрек палатаҕа ходатайство туох туох ол онно эрэ директор сылдьар буолаалар. Ону билээти механизм токуйдуу сылдьар кэлэр понедельникка баһылыктар эмиэ ити боппуруоска сөбүлэһиэхтээхпит, хайдах гынаммыт маны сааһылыыбыт нам улууһугар диэн. Ону информация быһыытынан этэбин. Сири биһи биэрбэт буоллубут аны с 1 января. Но бэйэбит өттүттэн туох кыалларын сири барытын оҥоруохпут. Сир сири кытта үлэҕэ. Симир свалканы кытта даҕаны бөҕө кытта хомуйууну кытта симир үлэлиэхпит. Бэйэбит бөхпүт, бэйэбит дойдубут, бэйэбит сирбит, бэйэбит дьоммут таһаараттан көрдөхтөр. Эмир ону ким эрэ кэлэн атын киһи ыраастыа, бэйэбит ыраастаатахпыт ыраастыа. Онон оттон бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ куһаҕан ыал төрүттэммиттэрэ 105 сылыгар нэһилиэкпитин ыраастааһыҥҥа, көҕөрдүүгэ, үчүгэй көстүүлээх буоларыгар баһаалыста бары биир буолан бииргэ үлэлиэххэйиҥ. 2014 сылга наһаа үчүгэй спартакиада бэлэмнэммиппит. Ол курдук бу быйылгы сылга нэһилиэкпитин эмиэ киэргэтиэххэйиҥ эрэ диэн этиилээхпин. Баһыы боларым.